Ke ngah cang. Tuzaan caan zongah hi bantukin Pathian nih caan ṭha caan rem a kan pekmi chungah kan ram i buaipi lo awk ṭha lo, ṭan lak lo awk ṭha lo. Kanmah le kan umnak cio in ram le miphun a dawmi vialte nih kan ram ah zeidah cang timi thawngpang nan rak hmuh dih, nan rak theih dih. Tikah thazaang chuah khawh cio, ngeihchiah chawva chuah khawh cio, thlacamnak in siseh, phaisa in siseh, ṭan kan lak ṭi ṭhannak lai. Hika hin sawm kan van in duh hna hmasa bik ah tuzaan caan nih a rak kan ṭhutpi mi guest speaker he Philippine ah doctor kaimi si nih he cun Australia saupi um cangmi si Hakha CDF ca zongah thazaang tampi a hawile he an si khawh tawk a chuahmi si. Tampi nih cun Hakha i rak um ciami nih khan cun nan theih lai i amah zong nih theih introduce ah khan a rak i chim ṭhan te lai i a tawinak bik in cun kanmah ṭhi pawl nih nan theih biknak ah cun siamah Sung Zi Mang a ṭa kha si, a nu cu siamah Ci Mang Zi kha si, a ṭha ka ṭi kaimi pawl nih cun nan theih dih lai i amah a fa kha si timi kha chim ka van i duh hna i atu cu hika zawn hin kan hramthawknak caah farfar kha hlasaknak ready ahcun midang hngah pah ah farfar neih hla in na vun kan donpiaknak hna lai. Kan in sawm tampi kan i lawm. U Henry ka lawm tuk. Atu zan caan zong hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian a min hmasa bik thangṭhat si ko seh. Ka sak hnga dingmi hla he liamcia dawtmi timi hla si lai. Ti langa bang ṭhen siang lo leng ṭi ding i lungkil thli te khuaza ka nawl lio ah khan thin ṭian par ṭha hna le khuk chi rual hawi hna cu par tlan van i Awipi ṭhan hna cu ka thin par dawn hna cu caan. Ka lawm tuk. Farfar nih hla a sak ah hin cun Laitlang ah rak kan um ka ti. Laitlang kan um lio i gospel kan kal ah siseh, civui kan kal ah siseh, kan kir pah i thingtang nai dem ah kan i dinh i hniang hniang te pawl tlem tlem te pawl nih hla mun sak lio zong khan vun kan ngaihter dih i kan chan cu rak i tong hna usih gospel vah hi ti bantuk civui khualtlawn hi ti bantuk khin kan kal ṭi len hna hnga ti he kan mitthlam cuang tawn. Kan i lawm tuk. Na aw zong ṭha. Na bia zong na sakmi biafang pawl zong an fiang. Kan i lawm atu cu. Hika zawn hin Australian a rak kan ṭhunpi mi Siabawi sinah caan kan vun peknak caan si lai amah nih hihi ka siaherh ka lung a um timi a ṭha ti ning caan kan hman piaknak caan si rih lai tampi kan i lawm. Si tampi ka lawm. Tuzaan ah Rungtlang au thawng in sernak he kan autu North America Rungtlang sport team pawl nan zapi cungah ka lawm. I hi bantuk in caan ṭha kan petu kan Pathian khumin kan thangṭhat timi kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. I keimah ka min hi Bawi Lian Mang si i hika zawn Australia hi ka phaknak kum 13 hrawng si ve cang. I atu lawlaw se hi Adelaide ah khua a sami si timi te kha vun theihter ka duhmi si. I atu lio i online biachim hi ṭih a nung ngaimi si. Ralrin ngai zong a haumi si caah hin tuzaan bantuk biachim hi ṭih a nung taktakmi khi si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Rungtlang au thawng in siaherh ngai in nan vun ka pek tikah hin vun el cu ka duh bak lo i asinain ka vun chim ve ko lai i zeipaoh siah a ngeih zia tu kha rak ka theih piak u law rak ka thiam piak u law zeidah ka chim duhmi setset a si timi tu kha rak ka theih piak rak ka zuam u law timi kha nawlpat ka vun in duh hna. Naite ah CBC USA ah kan pa a simi kan pu a simi Reverend Dr. Hre Kio nih bia a chimmi ah khan mi tampi nih khan an duh ning paoh an rak ti cio. I hi ka ruah tikah cun pasal Pathian nih thluachuah a pek i tu tiang nunnak a pek vemi Pathian mi fa nih a chim vemi mati duh paoh i vun tuah piak hi aw zeidah si hnga timi hi khua ka ruat. I keimah nih ka ruah ning a chimmi keimah nih ka hmuh tawk keimah perspective in kan chim ahcun keimah ka hmuh ning tein chim ti ahcun a chimmi kha a sualmi pakhat hmanh um lo. A ṭha dih tiah ka ruah. I a chimmi kha a tawinak in kan chim ahcun Laimi cu unau kan si. Pakhat le pakhat aa that ding kan si lo. Mah lengah Khrihfami kan si. Khrihfami chinchin kan si tikah hin pakhat le pakhat hi i thah ding kan si lo. Pathian mifa kan si. I Pathian zong nih a duh lo. Khain le Abel zong kha unau an i that tikah khan Pathian nih a duh lo. Cucaah cun remdaihnak hi rak kan serpiak ko u. Politician pawl nih rak kan serpiak u law nan kan serpiak khawh lo a si le a herh ahcun pastor zong kan chuak te lai pastor zong nih remdaihnak hi kan ser ko lai timi peace kha a chim duhmi kha si remdaihnak bak kha a chim duh tiah ka ruah ko. Asinain online a phunphun an tial tikah cun ka khuaruahhar ngai. Oh minung hi amah nih a chim duhmi te cu a um ko lai si kaw asinain minung nih a dangdang kan lak cio tikah hin amah chim duhmi pei a tlau dih ko hi timi kha a vun langmi si. Atu zan zong ka chim duhmi nak tu ah khan rak ka theih piak thiam u law a dangdang in nan kuih ah khan cun keimah ka chim duhmi kha si lo keimah ka chimmi zong kha si lo ti kha rak ruat cio law timi kha ka hin ka vun in theih to duhmi hna si. I kei hi tuzan ah chim ka rak timhmi hi hlan lio kan Laimi tuanbia ti kha theih a herh ko rua tiah ka ruahmi te chim ka duhmi a um. I Lai tuanbia kan ti tikah hin keimah nakin a thei deuhmi hi tampi nan um ko lai. I tuanbia ti tik zongah hin pakhat le pakhat hi chimmi hi aa lo lo. I zei ruangah ti cun Laimi hi ca kan rak nei lo tikah khan Laimi hi ca nei lomi kan rak si. I kan pupa nih an rak chimnak hoi hna cun uico nih saphu cungah ca kan ṭialmi he aa tlikpi ti si. I cu rak i tlikpi hmanh selaw thlanlung catial tal asiloah kaa khat khat tal ah kan ca hi kan hmuh ding si nain ti hi ruah awk khi um ngaimi si. Ya zei paoh siah Laimi hi ca kan rak nei lo tikah hin kan tuanbia hi pi va kawl khawh si lo. I Laimi hi kan tuanbia hi zeitindah rak i thok tiah cun Chuck and Carry nih khan an rak ṭial i a hla bik Mirang an rak kai lio ah khan an rak ṭialmi hi tuanbia a hlun bik a hla bik a phanmi cu mah Chuck and Carry lawng hi an si ti si. I hi hlan ah hin historian kan ti lai ma research a tuahmi hi Laitlang ah Mirang pawl hi an rak kai cang. Laimi tuanbia hi he tiah research an rak tuah ti si. Atu lam tuk rua van lei ah khin an rak kal i cu pa cu mi inn kip ah hin a lut, mi inn kip ah hin a chuak. Heh tiah khan mi bia a hal lengmang tik hna khan an rak zoh an rak zoh i a mah pa hi cu a si kho lai lo tiah an rak thah. Mah kan thah lo cun anmah nih a kan thah dih lai hi a umtu ning hi hmaan lo tiah an rak thah ti si. I a pahnihnak ah sakta ah hin cu bantuk ṭhiamṭhiam cun research a tuahmi phunglam kong hi Laimi thawhkehnak kong hi a rak ṭialmi hi Mirang a rak phan ve ti si. I mah kha mati ṭhiamṭhiam cun mi inn kip ah khan a va kal bia a va hal hna. Kha tikah an umtuning an zoh an zoh tikah khan a mi hi cu a si kho lo kan thah lo cun amah nih a kan thah dih lai kan hloh lai ti an rak thah ti si. I mah an rak thah hnu ahcun ani mah an rak thah hnu ah hin cun a diary te hi an rak phum philhmi te kha a um ti si. I Mirang ca an rak ṭialmi si i a hlan lio i a khun u si hmu a ṭuanmi U Tluang Pum Lian Lian pa timi nih khan mah cauk cu a diary cu saupi a rak rel ti si. I cun pakhat U Ngun Kung timi Memiu i Mesin Kheng u si hmu a rak ṭuanmi anmah pahnih nih hin mah cauk a diary te cu sau lak te he an rak i chiah ti si. I kha tikah hin Senthang tuanbia hi anmah nih ṭial hna selaw a ṭha lai. Annih hi Mirang carel thiam an si, cathiam an si, mifim an si caah mah Mirang pa nih a ṭialmi hi a relmi a si, an theimi an si ti tikah hin mah ca hi Senthang tuanbia hi anmah nih hin ṭial hna selaw a ṭha lai tiin khan an rak ti hna. I Senthang tuanbia a chuah lai ding hi kaa ngaih taktak. Asinain atu tiang ah hin cun a chuah hi ka thei rih lo. Makha chuak selaw mah a hlan bik i kan ngeihmi tuanbia cu mah tuanbia kha si hnga. I atu i kan ngeihmi hi cu Thak and Kherin an rak ṭialmi Mirang nih an rak kai hnu an rak ṭialmi lawng kha si. I a pahnihnak ah tuanbia a ṭialtu hi Pu Ngun To si. Pu Ngun To hi tuanbia ṭial ding hin a qualify bakmi si. I a zeitindah a qualify tiah cun amah hi kan Laimi ah amah le Pu Ni Uk le vei hi Zipeng Zahu timi hi tekatu an rak kai hmasat bik Laimi ahcun an si ti si. I mah an rak kai lio ahcun ani Pine Khongsi timi khongsi zeilo hi an rak tuah tikah hin cozah nih a nanmah nih nan kan tuan piak lo cun si kho lo tiah an rak nawl hna tikah khan Zipeng Zahu nih hin cun a duh lo in ti tuan hlah u Tekatu kan kai lei kan dih tikah pei mah tham cu ahohmanh nih an ṭuan ṭung lai lo kanmah nih pei kan ṭuan ko lai cu ahohmanh midang a ṭuantu ding an um lo kan ṭuan ṭhiamṭhiam ko lai na siang kha dihlak in kai ta ko tiah a rak ti hna i an duh lo in ti Pu Ngun To le Pu Ni Uk tu cu vuanthawk an rak pek hna an rak ṭuan ti si. I mah an rak ṭuan lio hin atu vuantu mawng zong nih hin Chin Wunci an rak i cuh lai ah hin a mindat bakin a rak ra i Pu Ngun To le Pu Ni Uk he a rak nawl hna an ti. A ka nau le tutan nih Chin Wunci cu zaangfahnak tein rak ka kian ko nan nih mino nan si i cathiam nan si hmailei ah a zungzal ṭuan kho ding nan si kei hi ka upa cang i ṭuan kho ti ding ka si lo tiah hin vok te rak i phur a rak nawl tik hna a si tiah ṭha tein an rak kianh ti si. I mah lawng si loin Pu Ngun To hi vuanthok si bantukin bawi an rak si hlan lio cun khual an rak tlawng khuate a rak tlawnnak pa hin zeitindah khua an tlak ning si zeitindah timi amah kuta in bak nih a hlak hlat hna i note a rak i chiah i a ṭialmi kha si. I cu lawng si loin Hakha ah hin khuanu khuapa an timi ani ani an timi hi appointment rak tuah hna i tihan a inn ah siseh mi inn ah siseh a va kal i a rak halmi hna si. Hihi keimah hrim nih hin a rak halmi hna i ka rak theih balmi kha si. I keimah ka lungfim hnu kan ti lai cu te kan upat deuh hnu ah hin mati hin a rak halmi si. I hi tikah hin mah tluk in Hakha tuanbia hi a ṭial khotu ding cun um lo. Asinain pakhat te kan vanchiatnak cu zei dah si ti ahcun amah a nun lio ah hin mah cauk hi a rak chuah kho lo. A thih hnu tu ah hin a tufa nih hin an rak khawm i mi hi ṭha lai tiah an rak chuahmi cauk kha si. I ka hei chim duhmi cu amah a nun lio hin rak chuah selaw hinak hin quality ṭha deuh hnga, hinak hin a fit deuh hnga timi kha ka hei chim duhmi si. Kan van chia taktak. Amah nun lio hin rak ṭial selaw hinak cauk kha hi tampi information hi kan nei kho hnga timi kha ka vun chim duhmi si. I a pathumnak ah hin kan Lai tuanbia ṭialmi hi a letmi hi Pu Chan Hre kha si. Hlan lio i Pu Sam Hmu Dung Hin Chai Hmu tiang rak phan mi Pu Chan Hre nih khan a ṭial. Sana ani a ṭial ning hi phun dang ngai si. Ani kha cu Thak and Carry kha a leh i mah in khan amah nih a theihmi kha a hei chapchap tikah khan Track and Carry edition phun ah khin aa chuah i leh ti zong ah khan leh taktak si loin amah kha nih khan edition a tuahmi kha um. I a palinak khin Pu Chawn Kio nih a rak ṭialmi si. I Pu Chawn Kio hi Laimi ah hin kan upat taktakmi kan pa pakhat si. I asinain anih hi a rak hlatnak a source hi a rak i palh deuh rua tiah ka ruah. I a rak halmi hna information an rak pekmi hi tlawmpal te aa palh deuh rua tiah ka ruah. I Hakha tuanbia Hakha kong a ṭialnak ah khin cun khi a rak kan hmauh hlan dih. I mah lawng si loin kanmah chung kong in he pehtlai in hei chim u selaw ka pa le ka pa Zakhamh hi Tawun Kue an si. An pa le unau an si i mah hi unau a zin bak in ṭial. Kha tikah mah tluk chan nun lio chan bak si rih ko i hal khawhmi si tikah khan cun a information kha a ṭha lo taktakmi kha si timi kha ka han a fiang. I vawlei cungah hin amah lawng si lo kha bantuk pawl kha tampi an um. I vawlei cung i minthang taktak a simi Woolhausen timi pa zong hi kha bantuk wrong information kha a rak i lak sual ve, a thang rak chia ngai ve. I Woolhausen timi hi theihnak ahcun Moses nih a ṭialmi Pentateuch timi hi Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy tiang hi Moses nih a ṭial ko timi tette piahnak dingah hin JEDP timi hin approve rak tuah i mah hin cun minthang taktak si. Amah tluk in a ṭial khomi an um lo Woolhausen hi. I asinain Israel tuanbia a ṭial ning ahcun information kha a rak lak ding kha aa palh tikah khan atu ni hin ni tiang hin amah Woolhausen nih ṭialmi history, Israel history cu ahohmanh nih an hmang duh lo i hman awk tlak lo mi ah khan rak i chuah. I ka chim duhmi cu tuanbia kan timi hi hlan lio ah hin kan pale hi ca an rak naih lo ruangah khan hiti minung pakhat nih pakhat in tasin in oral in i chimhmi si tikah khan tuanbia hi a sining taktak hi theih si lo. A dang nih phun dang an chim, an chimmi ning te zong khan an chim khawh lo tikah khan tuanbia hi a phunphun khan um i ca cu rak nei u selaw cu a ṭha tuk hnga. I kanmah lawng kan si lo, Mizo tuanbia zong ah khin an rak ṭial i anmah Mizo lei nih an rak ṭialmi tuanbia khi Hrang Ṭhio timi nih hin Mizo history timi a rak ṭialmi ah hin le kanmah lei Hualngo lei in Pu Lal Lian Chung te, Pu Kam Lian Bawi te nih an rak ṭialmi tuanbia ah hin tlawmpal tete zong hi anmah zong ah khan a rak i clash mi tete khi um. I vawlei cungah hin cun tuanbia ṭial tikah hin cun hihi a phung si ko i i atu zan ah hin keimah zong nih hin tampi palhnak zong um kho men ka chimmi hi ka source ka lakmi tete hi William Take and Carry te hna ta chung ta kha siseh Pu Ngun To chung ta kha siseh a dangdang G Biak Nawl te hna an rak ṭialmi ta kha ka lak i ka chim ve mi si hi zeicah ti cun keimah cu maka lei kha tiangpi kha ka rak theih ve lo caah khan anmah chung lakmi chung khan tlawmpal te vun chim ka duh i kan Laimi tuanbia timi kha ka vun chim duhmi si. I Laimi hi Mizo nih an rak i ṭialnak ah hin cun hukong in kan rak ra i atu Tamu lei Khampat lei kan rak phak hi 1200 kum hrawng ah hin si tiah an rak ruah. I Falam peng i atu khika lei in an Hualngo ram ah an rak tlak hi AD 1300 hrawng ah hin a si lai ti hin an rak ti. I kan pa Reverend Dr. Chung Awi nih a Facebook ah ca a ṭialmi te ka hmuh i mah i a rak ṭialmi te ah hin cun amah nih cun Laimi kan rak kai hi 1400 hrawng ah hin a si lai tiah a rak ṭial. I cucu zei ruang ti cun a rak i khah lo ti cun ca kan rak nei lo ah khan approximately a si kho bik mi si ma hrawng hrang si lai tiin an rak ṭial mi kha si i 1400 hrawng ah hin cun hei tuak ko lai mi cu kan rak hruh ri ning su mu. Asinain vawleicung pumpi ah hin 1400 ah cun vawleicung pumpi ah hin zeidah a rak cang tiah vun zoh hna usih law Bible ca an rak ṭialmi hi a hmasa bik ah cun saphaw in rak ṭial ti si. I Dead Sea Scroll an ti i Dead Sea timi rili kam ah hin lungkua Qumran timi lungkua hi a um i maka zawn ah cun ca an rak ṭialmi vialte saphaw i ca an rak ṭialmi vialte hin rak chiah dih ti si. I mah saphaw ca an rak ṭialmi vialte cu maka cun saphaw chan si mah lio ah khan i saphaw ah cun an rak ṭial. I a hnu deuh ah fim deuh chan a vun si tikah khan papyrus an ti peyut ṭhan hnah hei ti bantuk pe hnah man tuk cungah khan an rak ṭial. I mah a dih in 14th century ah hin zeidah a rak chuak tiah cun atu i kan hmanmi paper hi rak chuak cang. I hawi dang i an rak fim lio ah hin paper te hna an rak hman lio hin kannih cu angki bawng mi hruk hmanh kan rak thiam rih lo cu mu biar lawng kan rak i kei rih tinak ka si. I mi phun dang sinah hin cun tampi kan noh cia ngai. I vawleicung pumpi hei ti tahchunh ah hin cun kan rak noh cia ngai rih ti kha si. I ka chim duhmi cu hika zawn ah hin AD 400 hrawnghrang ah hin Mizo he hin hmunkhat te ah hin kan rak um ṭi hna ti khi si. I Mizo cu khoika dah an rak um tiah cun atu Thlantlang peng ah khin an um ti si. I Thlantlang peng i atu Thlantlang i market sang timi khi maka khi atu Dr. Hmuh Thang te inn hrawng maka hrawnghrang market sang pawl hrawng khi vei an rak i phumnak Mizo an rak phumnak thlan si ti si. I Thlantlang timi a min zong khi mah thlan i a tlang ah kan um ruangah timi kha an rak i chuan khanmi kha Thlantlang ti si i a hnu deuh ahcun Thlantlang in Thantlang ah khan an rak thlen ti si. I Thlantlang ah khin an rak um i i Laimi cu mah lio ahcun atu Vanzang te hna khi Vanzang zong khi Mizo an rak umnak kha si. Cun Tlangpi timi zong khi Mizo an rak umnak kha si. I tlangpi hoi hna khi cu a min ah Pautu khua tiah an rak sak i a hlan lio cun Pautu ti si. I Falam peng lei in atu zong te te hna zong khi anmah umnak si. Cun khi ka lei in Tidim lei, Tunzang lei ti khin si i naihniam tein hmunkhat ah a rak ummi kan si. Mizo he hin. I hlan lio chan cu hruh chan a si tikah khan ram khat le ram khat kha i tuk, i thah, i nawn, mah cun sal ah i tlaih, i pakhat le pakhat kha i tlaih i i thah i sal i i tlaih ram khat le ram khat kha va chim kan ti lai cu ti. Tu Hakha khi selaw lamnai in Hniarlawn hei ti bantuk khua a fa deuhmi kha a ṭhawng deuhmi nih an va chim hna anmah nih va uk dih hna ti bantuk kha hlan lio kha cu mati khan si i kanmah Laimi lawng si loin vawleicung ti tuanbia kan zoh ahhin kha bantuk lawng te kha rak si. I kanmah lawng si loin vawleicung nih a rak kalpi ning in khan mi ṭhawng deuh nih khan rak i tuk i khati i sal te hna rak i tlaihchan kha si. I hika zawn ah hin Pu Ro Thang nih a rak ṭialmi pakhat te vun chim ka duhmi cu Laimi cu ti tlang le tlang nih a kan dan i aa hmu bal lomi kan si caah hin kan in hmuh tikah hin ral ah kan rak i ser e tiah a rak ti ti si. I cucu a hmaan ngaimi khi si tiah keimah nih cun ka hmuh ve i Laimi hi khat le khat Hakha le Thlantlang, Hakha le Falam hei ti bantuk hi bantuk in khin i hmu lo ah khin naihniam te um lo ah khin cun khi ral bantuk khin rak i ruah kha si. I hika zawn ah hin vun lak ka duhmi cu hlan chan ah khan cun hruh chan kha si i cuticun rak i tuk chan kha si. Tahchunhnak ah kanmah Laitlang in vun chim ah khan cun Zokhua le Sakta hei ti macun Chuncung le Zahau hei ti Thlantlang le Mizo hei ti macun Khuangli ral hei ti Tiphul ral hei ti mah tuk khan ral te khan an rak um. I mah chungah hin kanmah lawng si loin zei kan ti lai kanmah Laimi le Laimi unau lawng rak i tuk si loin khan Kawl zong nih hin an rak kan tuk ti si. I mah ka zawn i Kawl nih an kan tuknak hi le tlawmpal te le kanmah hi ka zawn Lai le Lai an i tuknak hi zeilo tlawmpal te a ka vun chim lai i Zokhua le sakta an rak i tuk hoi hna hi cu an rak i set taktak ti khi si. I Zokhua nih hin sakta an rak tuk ah hin a lo an kal kal hin an fale pawl he an rak thah dih hna kha nan fale nih nin hngah ko hna in ti an rak tlun tikah hin cun an fale cu an rak thah dih cang hna ti si. Sakta nih khan an rak kal ve ma ti cun an rak tuah i cuti bak cun a nan fale nih an in hngah ko hna i ti bak in khan le sa an rak i ci mah le mah bak kha ma ti khan an rak i that i annih cu chiat tiang an rak i sawk tikah hin Zokhua le Sakta hi kan ngakchiat lio cun i um zong ngah lo ti si an i um hmanh ah hin an i ṭhen ṭhan si lo cun an thi ti bantuk hin an rak ti cu tiang cun Laimi le Laimi hi kan rak i do mah lawng si loin Chuncung le Zahau zong hi an rak i do i Chuncung nih Zahau a rak thah deng hna i annih Ah mati hin cun Chuncung nih an kan hloh lai tiin hin ah zei kan ti lai khuavang an rak hal ti si. Khuavang an rak hal i kha zei paoh siah mehe Chuncung kan tei khawhnak hin zeitindah kan tuah lai ti an rak hal tikah cun khuavang nih a rak chimhmi hna cu ah maka khin va kal u law ah tarpa a um lai mah pa sinah cun va hal u law mah pa nih an bawmh hna lawnglawng nan tei lai ti si i mah pa cu aho dah si tiah cun atu Hualngo i Hualngo ah hin a phunphun an um i Bocung, Certhleng, Khupno, Cerput tin an um i Certhlen hrin, Certhleng timi hrin i Darhnok Pu Darhnok timi hi a kung in rak hal ti si. Amah nih hin a rak bawmh hna i mah cun ral cu a rak tei piak hna ti si. I an fale an farnu zong an rak ṭhen i anmah veiram zong hi tampi an rak pek ti si. I hlan lio ahcun ticun kanmah Laimi le Laimi kha rak i tuk si. I mah lawng si loin atu Kawl nih an rak kan tuknak hi atu thor kan ti hna i kanmah nih cun anmah zeilo nih hin Kawl nih cun Burmese Encyclopedia nih khan tet tet lumi ti hna i kanmah nih khan tet timi kha thor ti khan kan rak ti rua ti ka ruah. I lamtuk ruavan lei khi maka lei khi hlan lio chan ahcun a rak ṭhawng taktak mi an si ti si i an ram zong hi a rak kau tak i amah anmah bawi cung chin nih hin a rak tinak ahcun Rungtlang chak vialte hi keimah ram si dih ti kha a rak ti ti si i mah lio cun an rak ṭhawng tha tuk i Kawl nih hin a rak tuk lengmang hna nain a rak tei lo an ti i asinain vuikhat cu mah an bawipa hi fanu pakhat te nei i mah a fanu nih cun a ka pa thlapa te hi rak ka lak piak law ka duh ko e tiah a rak ti tikah a pa nih cun thlapa cu rak lak piak hnik i an khua vialte cu ṭheng rak donhter hna an ti ruah lo pi nan ṭheng donh mi cu a cim ciammam i an mi ṭhawng vialte khan rak thi dih ti si i cu bak ah cun Kawl nih hin a rak tuk hna i khi an i ṭhen dih Falam peng ah siseh Bangladesh ramri ah siseh atu Naka lei khika lei Kuki lei khika lei tiang khin an rak i ṭhen dih ti kha tuanbia hi a rak um. I ka chim duhmi cu kanmah le kanmah lawng si loin Kawl zong nih hin an rak kan tuk. I Zokhua zong ah khan Zokhua bawi le Tibaw min ti ma si mah zong kha an rak i tu i a ka lei tiang hin ra hlah ti ramri zong kha an rak i ṭhen ti si. I ka chim duhmi cu kanmah le kanmah kha khati bak khan kan rak i tu. Cun Mizo le Thlantlang zong cu an rak i tu ti si. I hlan lio chan ah cun lo duahnak hei ti macun thingva hlamnak hei ti mah bantuk macun ramri i cuhnak hei ti bantuk ah khan ral hi rak i tuk lengmang si. I tahchunhnak ah vanzang le leitak zong hi an rak i tu ti si i lo an duah sualnak ruangah hin an rak i tu i leitak nih hin an rak tei hna ti si. I cu bantuk cun Thlantlang le Mizo zong hi an rak i tu ti si i Mizo nih hin an rak tuk hna an rak tei tuk hna i an khuabawi fapa zong hi an rak thah i Thlantlang cu a ruak zong hi an rak la kho lo ti si. An khuabawi pa cu a ngaih rak chia tuk i zei paoh sia ti i ruak a deu kan ti lai cu te phel khi an rak zual an ruak zual i ruak bantuk hin an rak humh ṭha tein macun thlan khor zong cu ṭha tein an rak cawh i a ruak bantuk te khin an phum ti si. I mah an phum i an i srihnak ahcun atu Thlantlang Bungkung khualu i Bungkung nganpi khi cu pa i a thlan cun rak kheumi si tiah tuanbia khin an chim tawn. I mah a pa hi a ngaihchia tuk tikah khin a zei paoh sia ka unau kaa sawm ve lai ti i Hakha hin a rak ra ti si. Hakha hin a rak ra i Hakha cu an vun i sawm tikah khan an rak ra i an zoh tik hna ah kan tei kho hna lai lo an tam tuk Mizo he Hakha Thantlang kan i fonh dih zong a tei khawh ding an si lo an ti. Ha rak um rih a si ahcun an ti Kawl ah a va kal i ralkap 300 meithal he a va sawm hna tikah hin an rak tuk hna i atu zong te hrawng an rak lak ah khin hlan lio ahcun fei le nam i tuk chan si meithal an rak hman tik khan an rak ṭih tuk i a an kan thah dih lai tiah tiu ral ah khin an pet dih ti si. I mah kong he pehtlai in hin van le thlai lo hi interview an rak tuah balmi ka hmuh i amah nih a timi ahcun nanmah kanmah kan khuachak lei kan unau nih hin rak kan tu hlah u law atu bantuk i Mizoram a kaumi hi kan nei hnga lo Kalaram ah a cang hnga i Pathian remruat si tiah a rak ti i ka zoh i a hmaan taktak ka ti. Atu ah hin mati khan rak um hlah selaw Mizo ah khin khika lei khin khoika dah kan va tlik hnga mu atu bantuk i harnak te hna hin khoika khin dah kan va tlik hnga kala sin ah kan va tlik hnga i mah ruangah hin ka hei chim duhmi cu ral kan tuk ruangah khan Mizo le Lai le ti kha rak i ṭhen kha si lo. I Mirang an rak kai hnu ah hin Duteko Basit ah khan Japan do ding in khan Mirang nih Laitlang hei ti colony ti khan a rak che i Kawlram le India kha rak ting dih tikah mah i ralkap kha he tiah ralkap kha rak tlak ter hna. Naka ralkap, Korkha ralkap, Lai ralkap tin khan he ti khan a rak tlak ter hna i mah tikah khan an inn ah kha ṭhawng tuk cang ti si. An ralkap thazaang kha ṭhawng tuk cang i ah mati hin ka tuah hna ahcun an lung a ngi sual cun an kan tei lai ni khat khat ahcun an kan do lai an kan thah dih lai mah ca cun India le Kawlram hi ukṭi lo in a dang ka ṭhen hna lai ti hlan lio ahcun ukṭi an rak ukṭi i tangkua tanghra kan kai ah khan tamai nga khan kan cawn ko i a cheu nih cun nan rak theih ko lai tui khuai an rak timi kha makha se thongkhat zakua 37 hrawng mah hrawng hrang i a rak cangmi kha si. I anmah Mirang nih khan an rak timh cang i hiti an rak uk hiti pakhat i hmunkhat i kan uk hna ahcun an i hngih sual i an lung aa ton sual ahcun an rak kan tuk lai i an kan thah dih lai ti khan phan ca khan kan ṭhen hna lai timi kha an rak timh ciami si. Asinatein zohdawhnak khan men rak thlakter hna ti si. Men rak thlak ahcun anmah an rak i timh ning lo bantukin khan a hmunkhat te ah kan umṭi ko lai. India le Kawlram cu hmunkhat te ah kan umṭi ko lai ti kha an rak ti ti si. I kha ca khan zei kan ti lai atu hi Mirang nih khan an rak timh cia bantuk tein khan mi an thlak cang ko nain a zei paoh siseh kan ṭhen ko hna lai an ti an rak ṭhen hna i atu Mara lei khi Saiha lei khi Lakhel lei khi khika lei khi tattat Lawngtlai lei khi tattat ka lei khi an phan ma cun khika lei Mizo lei khi tattat an phan Kuki lei khi khika lei khi an phan Hmar lei khi khika lei khi an phan i Laimi hi hei ti ko usih law hmunkhat te ah ramkhat te ah kan rak um ding khi kan si ko nain Mirang nih hin an rak kan ṭhen ruang khin khatlei ah India lei ah kan rak um khatlei hi kanmah lei hi atu Kawlram ah hin kan um i kan holh le kan bia kan hiti kan hman ning te pawl zong hi Kuki lei Hmar lei khika lei a kalmi nih khin cun tampi nan theih lai i I kan holh zong hi aa khat pah dih. Atu Kuki holh te hna khi Tidim holh le uh, Lai holh le uh, Mizo holh thiam ah khin cun theih khawh dih khi si. I Hmar holh zong khi Lai holh le Mizo holh hei ti bantuk theih ah khin cun theih pah khawh dih khi si. Kan holh zong khi zakhat ah hin 10 hrawng hi aa khat dih mi si. Pakhat bak khi kan rak si. I hlan lio ahcun aa mati khan pakhat le pakhat kha rak i do si aa pakhat le pakhat kha rak i tuk si i aa zei kan ti lai aa teimi paoh nih khan rak i uk chan kha si i mah ca khan aa Lai ral timi kha mah lio ah khan cun rak do si timi kha aa mah ka tiang hi ka vun chim khawh tawk selaw mah lo cun a ngaih nan vun zuam lai lo i a sau tuk sual ahcun mah vial kha vun si ta rih seh caan tlaitu sinah kan vun pek ṭhan ta rih lai. Siseh, vai tuanbia vawlei cungah hin storyteller he an minthan zong fawi, Cun storyteller pawl he caan relmi zong tam, an memory zong ṭha ti seh, atu na vun chimmi vialte hmanh kha ca rel lomi ca cun ca pakhat library chung ah ṭhut i ca rel bantuk khi si timi zong kha hika zawn hin chim ka duh i rak ngaimi vialte zong kha an i miak tuk. E, siseh law vai ah CNA, CC, AA kan ram ah Matupi ah zeidah a cang hi bantuk ral kan tukmi hi le kan tuk lio pi ah Min Aung Hlaing kan tuk kan ti lio ah kanmah le kanmah karlak ah theihthiam lonak bantuk hi bantuk hna a cangmi hi tuzaan cu kan van i ceih hna lai rak ngaimi hna zong kha tuzaan caan hika zawn rungtlang au thawng ah rak ngaimi hna zong kha maka kan i ceih hnga ding cu sem ah kan phak hlan khan kan tuanbia tete kha lai mi hi zeidah kan rak si timi kha hram rak thawknak kha si. Cucaah cun a rak kan ngaimi zong kha kan i ceih hnga dingmi kha ka van in chimh cia chung hna i siseh law update a um ahcun Lalpi pa nih a kan update te lai e. Cun farfar zong he hlasak ding tuzan cu tampi ngei. E mah hlan deuh ah khan tu hi kan caan hi tampi kan ngei rih ko e. Tuanbia kong te kha a dongh tiang vun peh lawlaw rih ko law siabawi cun vai ah interview le khan vun kal te lai tampi kan i lawm. Keimah nih ma ka pe ṭhan rih lai ma farfar nih ma. Silo tuanbia kha nangmah vun peh lawlaw law mah cun question and answer le kan kal te hna lai. Ah ah ah. Seh mu. Ka battery he a vun dih nik. Poi ngai. Battery kha vun rem ta law na rem karlak ah keimah nih a karlak ah Ah, a karlak ah ka khan vun i ton ta lai. Ah ah. Si Rungtlang Au Thawng kong hi kan chim lengmang bantuk khan Rungtlang Au Thawng hi a fawinak in kan chim ahcun kum thum chung kan lut cang, kum thum leng zong kan kai te lai. Dah teinak chung kan luh sual manh lo ahcun i Rungtlang Au Thawng hi CDF Hakha Hakha CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si. I cucu Zokhua peng cun Mi peng le Hakha khua khuasami vialte nih vun i hrawmmi a si. Vun tuak setset ahcun ramdang a chuakmi vialte he vun vei ah ruahnak vun chim ahcun a tlawm bik thong 20 leng cu kan um lai tiah zumhnak keimah pumpak ka nei i data he zeitila tlamtling tein lak a si lo caah khan Thong 20 leng ummi Hakha peng ah atu CDF Hakha timi lak ah hin atu share le lai zong a tlawm tuk. Share hi tampi i tuah kho hna selaw kan chimmi pakhat pahnih tete kan vun theih ciami kan share mi minung 200 300 hawikom a ngeimi nih khan nan vun share cio cun minung 50 tal in zoh le mah an zohmi nih khan zeidah si ti cun zeidah Hakha nih aa tinhmi si i CDF Hakha nih zeidah a tuah i zeidah a kalpi timi kha vun thliar khawh cio a si. Cucaah cun nihin ni tiang zongah CDF Hakha a um le um lo zong hi a thei lomi tampi kan um. I CDF Hakha cu a fawinak vun chim ahcun SEC ralhrang a domi kan si i cu rualrual in cun Chinland Council kan ti lengmangmi ah khan member zong kan si i Chinland Council nih a kalpimi chung zongah si khawh tawk in mah le karhlan khawh tawk in ṭan a lami karhlangmi kan si timi kha vun theih dingah a karlak ah vun chim ta duak kan duh i atu lio ah hin kannih kan chim lengmang bantukin Laitlang hi a kau ngai tikah peng pengkua kan ti le ma myone pakua silole ralkap cozah uknak lio vun chim ahcun myone 11 tuk hmanh khi kan phan i nain a tlangpi in Hakha, Thantlang, Falam, Tedim, Matupi, Kanpetlet, Mindat ti bantuk le Tonzang ti bantuk khan a vun kalmi kha a tlangpi in mihlun deuh nih kan theihmi si tu ahcun chan kha vun kal thluahmah i myone zong kha pahlei khat hna tiang kan phan asinain ni caan ah kan ral dohmi hi sek ralhrang lawng doh si loin kanmah le kanmah karlak zong ah hin vun i theihthiam lonak vun i hmuh thiam lonak a um tikah aa laklawhmi tete hna zong hi tampi a um. Cu bantuk tete zong cu a karlak zong ah kan vun chim ṭhan te lai. I tu cu atu ah ka hin U Bawi tiah ka hei ko. Dr. Bawi nih a vun kan chimhmi tuanbia he keimah pumpak hna cun ka theihmi he aa tlawm taktak. A vun chimmi chung tampi ka vun cher. E sakta zong kha voi li hrawng a chim i keimah hoi hna cun sakta tuanbia hoi hna cu pakhat ka thei lo. Keimah pumpak sakta ka si nain e hei chim duhmi cu theihtlei tampi na vun kan ruah, na vun kan chimh caan kan i lawm tuk timi te kha a karlak ah vun nolh ta duak ka duh i Lai le Siar hi Hakha ya hmailei cun her cun kan ti kan hnulei zong kan chim i ka hin Henry zong na kan hruai te le mah hngal lo timi zong hi her ahcun biatlang bunh in nangmah le nangmah naa hngal lo, mah hngal lo ti cu aa fah chak taktak mi kan si kan nih Laimi hoi hna cun ti nih mah hngal lo na si ti zong hi her ahcun a tlang bunh zong kan vun tar te lai i a chim zong kan chim te lai, bia zong ni ruah hna lai. Cun mah hngal lo ti kong kan chim tikah her ahcun Zoom zong kha on zeiti lai open in a lut ngammi paoh, a lut duhmi paoh rak lu in mah hngal lo ti na kan ti duhmi zei dah si ti zong herh ahcun vun i chalh pah in vun i chim pah zong kan vun kalpi te lai i atu kan sining vialte tampi online kan vun zoh dih ko ca khan ka hen Dr. Bawi nih a vun peh ṭhan lai i tuanbia kha amah nih a vun ngeihmi a vun kenmi tuanbia ti a vun chim dih khan kan vun peh ṭhan te lai le share kan vun tuah hna lai. Cun kan Hakha tu lio ah a biatak tein training i pek cuahmah lio si i training hi phun hnin kan ṭhen i basic training le i dohnak ram chung taktak i dohnak chungah vawlei cung i tahchun ah USA ralkap zong rak tlung hna selaw command control command i pek tiang in khan zeitindah khuachung ma khualeng ma i kahnak tiang i zeitindah kan i kah lai kan i doh lai timi tiang training i pek cuahmah lio si caah atu kan vun chimmi uniform cun kan ti khawh cun hriamhrei tiang zong kan ngeih cu kan ngeih ning in hriam zong kha i chap thluahmah in kan minung lutling in i phawt dih khawh tiang in khan kalpi khawh ding tiang kha timhtuahnak um caah khan ngeihchiah chawva zong khan a karlak ah thin veim lo ah daithlang lo tein Hakha daithlang timi kha kan si phungthluk ah um i Dr. Bawi zong nih rak pe te lai a um mam lo ti kha a relmi chung hna tel ma tel lo ka thei lo e. Hakha daithlang bak an timi hna an si. E kei he sakta thi zong ka ka tel sa teli ti he daithlan he khat e daithlang bak mi Hakha kan si ca Hakha peng kan daithlang sual maw daithlan lo khai zuam hna si ngaihchiat chawva zong thaw hna si atuan ral he kan chim lengmang bantukin kan vun pe te lai i fawinak cun Min Aung Hlaing ralhrang doh lawng hmanh silo ral zong hi a khammi dirhmun ah kan dir rua tiah Lai miphun silo Chin miphun nih atu lio kan dirhmun hi a kal cuahmah lio si ca khan biatak tein ralhrang doh pin ah hin ral zong hi kan phelh a hau timi kha a um rih ca kha bantuk zong kan vun i ruah lai i atu cu a karlak ah Dr. Bawi kha vei ah a battery kha Min Aung Hlaing nih a hack sual le kan ti ca ca vun pek lak khan keimah kha ka vun i tan mi si. Dr. Bawi kha nangmah sinah ca ka vun pek ṭhan na tu tuanbia pawl vun pe ding ma vun pe ṭhan ding. Siseh ka lawm. I tuan deuh kha ka vun chim cang i hlan lio i ral kan rak i doh ning pakhat le pakhat kan rak i tuk ning kha mah vial kha ka hei chim khawh tawk siseh law i atu cu hlan lio i bawi rak i lak ning kha bawi timi hi zeitindah an rak i lak timi kha vun chim ka duhmi si. I hlan lio ah hin rak i tuk i thazaang a ṭhawng deuhmi nih thazaang a der deuhmi lawng va tuk i va lak lawng kha a si lo. I thazaang a ṭhawng deuhmi paohpaoh kha mi ṭhawng ṭha deuh paohpaoh kha bawi ah rak lak hna a si. I khua khuakhat an rak tlak i mah an khua kha a hngawng tuk i hlan lio ahcun hei tuak ulaw khi tuhmawng lak ah khin va tlak si ko lai cu mu. Kha tikah cakei a hrang, vom a hrang, sahrang vom kha phun phun kha a rak um. I kha tikah khan ah mah hi khua kan tlak lawng cu kanmah lawng cun a si kho lo. Ral hoi hna nih rak kan tu hna sehlaw i hlan lio ah khan cun atu ka ti bantuk khan mu khua ngan pipi nih khan khua fa tete kha rak tuk si a ṭhawng deuhmi nih khan a fate kha rak chim ti si an rak lak hna sal an rak tlaih hna i kha bantuk a si tikah khan khua pakhat an rak tlak tikah hin aa bawi kha an rak hau umpitu khan rak hau kha tikah khan bawi khan rak lak hna ti si i bawi an rak lakmi hna zong cu hi tawk law cakei a hrang tuknak vom te hna a hran tuknak ral te hna nih atu le tu an rak tuknak ram i bawi va ṭuan ding anmah kilveng ding bak i va um ding cu a har taktak bak si tuchan minung hi siselaw ah kei cu um ko seh ka han ka um ko lai timi hi kan tam taktak lai te ka ruah hlan lio bak kha cu an ral ṭha taktak i kha tikah khan bawi an rak lak hna zongah khan ah keimah nih kan dirpi hna lai ti bawi kha kha ti khan an rak lak I tahchunhnak ah hika zawn ah hin Leitak le Aibur le Surren kong hi tlawmpal te bawi an rak laknak kong hi vun chim ka duhmi si. Mi hi a dang purpose zeihmanh ka nei lo i a ngaitu zong nih khan phundang in rak ka ngaihpiak hlah u law i keimah ka chim duhnak hi cu bawi i laknak lawng bak a si timi kha rak ka theihpiak u timi kha ka vun in nawl duhmi hna si. Hlan lio ah hin Leitak ah hin Thangngan phun timi mucun Aihrin phun Bawithlia ti le Suihliang chung hei ti bantuk pawl khi an rak um ṭi. I tahchunhnak ah zeilo te hna i Thlumang te hna, Keiraw te hna, hei ti bantuk Tinthei hei ti mah bantuk te pawl vialte zong hi sakta lei lei in an rak ra, lungrang lei in an rak ra, i Senthang peng khin Hausen lei in an rak ra i matikhan an rak um ve hna. I i ka dang in Mara lei zong in khin an rak ra i a ka kip in khan Leitak khua khan an rak um hna ti si. I caan zeimawzat hi cu Thangngan nih khan a rak uk hna ti si. I Thangngan ukmi kha an rak duh lo i si lai cu i a ruang a phunphun ruangah si lai. I kha ruangah khan a zei paoh siah bawi dang kan rak kawl lai an tiah Hakha lei hin an rak i thawh ti si. An rak kal i atu Congthia ah khin bawi lak i a kaltu hna le Hlawn Ceu pa timi Saithang timi a min hi ka palh sual hnga ma i Saithang timi pa hi Hlawn Ceu pa he an rak i tong ti si. I mah Hlawn Ceu pa zong cu ani hi sosau thiam ngai mi si pumrua ṭha pachuak thiam ngai khi si i a sosau ding ah hin khoika dah sosau ding um hnga ti sosau awk kha rak kawl ve mi si kha a si ti si. I mah pa cu he cun bia ni ruah tikah cun a tu hi bawi lak ding ah kal in nanmah nangmah nih rak kan umpi ko ti kha a si i mah ahcun a cuti na si ahcun ka va kal lai i ka chungkhar zong ka va lak ve hna lai cuti na ti cun kan rak ra lai ti kha si an va kal i a chungkhar cu a va lak hna i cuticun Leitak khua cun khuabawi cu a rak ṭuan i khuabawi hlawh he sor sar hlawh he hin hlawh hnih an rak pek ti si i mu cu hlawn ceu an rak i lakmi si. Kha tikah khan a dang a ummi pawl kha anmah ruang zong cun si kho men a phunphun piatana ruangah khan a khua kan chuak lai Leitak ah hin cun kan um kho lai lo an ti i atu Surngen ram ah khin khua kan tla lai tiah an rak hal ti si Surngen khua bawi pawl kha. Ah cuti si ahcun tla ko u. Asinain Thlantlang nih an rak kan tuk lengmang tikah hin sal te hna an kan tlaih lengmang tikah hin a kan dirpitu bawi phun mi ṭhawng ṭha nan um lawngah a ngah ti kha si. An rak kal tikah khan an rak um lo tikah khan a Lian Bawi chung in nan rak rat lo cun a ngah lo an ti Lian Bawi chung cu an rak eo i khua cu an rak tla ti si. I asinain Lian Bawi chung hi ngakchia si tikah khan a a si kho lai lo ti cang sau um tikah khan Hakha khan Zathang chung in khan Siangdun timi hi an rak lak ti si. I atu an tlaknak cu khoika dah si ti cun atu Aibur khua khi si. I Aibur nih khin Surngen kha an ram khan rak hal hna i Surngen ram ah khan a rak tla ti si an rak tlak ti si. I cu ahcun an rak lakmi cu Surngen nih a rak hal bantukin Thlantlang nih an kan tuk tikah nan kan dirpi khawh nakhnga ding ti tikah khan Hakha bawi kha an rak lak ti si. I a hnu ah zong ah khan Surngen zong kha an um an um i caan a rauh hnu ahcun Hranglung chung Hakha bawi kha an rak lak ve ti si. I ka chim duhmi cu zei si ti ahcun hlan lio chan in khan khati khan bawi kha rak i lak si. I kal lei zong ah salen lei zong ah ti zong si zong ah ka dangdang si zong ah mati khan bawi kha ral rak i tuk lawng si loin khan ral rak i tuk i rak i tei lawng si loin khan bawi kha matin khan a rak kan umpi ko nangman in na kan umpi lo ahcun sa ral kan i veng kho lai lo nangman in na kan umpi lo ahhin cun a ral nih a kan tuk lai kan fale sal an tlaih hna lai tiin khan mi ṭhawng ṭha khan rak auh hna i ticun bawi kha an rak la ti si. I mah hi pehtlai in nupi ṭhit le nupi laknak kong kha i mah le man kong kha ka vun chim chih te lai i ka vun chim chih ko lai i atu ah khan ram kha bantukin ram uk bawi an i lak lawng khan si loin hlan lio ahcun nupi ṭhit kha a rak um. I ram uk bawi an rak lakmi an rak lak khawh lo a si ah khan cun mi ṭhawngṭha a fanu siangpahrang fanu ma khuabawi fanu ma mi ṭhawngṭha fanu kha ṭhit an rak i zuam ti si. Ima cu kanmah Laitlang lawng ah si loin khi vawleicung tuanbia kan zoh tikah hin ram khat siangpahrang le siangpahrang kha an rak i hawikomhnak ding tasinnak ah naingan i sipuai luhmuh i a zapi tein si i pawl zoh in khan mah siangpahrang fanu kan ṭhit ahcun an ṭhawngṭha in kan dirpi lai tiin khan rak i ṭhit cio kha si. I tuanbia tampi nan theih lai i Mirang lei zong si ah vawleicung tuanbia khan zoh ahcun tampi kha bantuk kha a rak um ve. I cu lawng si lo kanmah Laitlang zong ah khan mati khan rak i ṭhit si ti si. I kha an rak i ṭhit tikah khan man kong he hin a vun i pehtlai i mah man kha annih nih khan an duhmi anmah cu kucu caah a ṭha dingmi ral an doh tik zongah a kan dirpi lai, sipuai lei zongah a ṭha lai, zeipaoh tiah a phunphun an rak ruah tikah khan mah nupi kan ṭhit ahcun a ṭha lai timi kha an rak ruah tikah khan man kha khi tor le cheng an rak i manh ti si. I mah man hi tampi atu Hakha lei nih hin kan zul te kha an rak ti atu ji biak nawl an rak halnak ah khin mu keimah nih ka theihmi ah hin ya Hakha lei hi pu biak nam man fak tuk an ti zeitin dah si tiah a ti cun a hlan lio ah hin e ma ti hin bawi an rak lak hna i mah tikah man kanmah man theng si loin khan anmah nih khan an lungtling ning in khan he ti hin man he man tampi an rak kan pek ruangah hin mah kha a zulh ruangah hin kanmah phun leng man leng hin tam tuk hi an rak kan pek ruangah hin a si tiah Pu G Biak Nawl nih khan a rak chimmi kha ka theih bal. I cucu a lo ngaimi kha si. I tuchan ah hin man kan ti tikah hin nupi ṭhit te hna hin a cheu cu aa chang bak mi khin um man pek cu an fanu an zuar pei si cu zei fanu cu ka caw lai lo an duh cun market ah va zuar hna seh hi ti bantuk te hna khin a chimmi khan um i hlan lio i man i lak ning kha mati khan si lo i zuar kha si lo pakhat le pakhat i sunhsaknak pakhat le pakhat i sunhlawihnak kha si siangpahrang fanu an va ṭhit khawh tikah bawi fanu an va ṭhit khawh tikah an i lawm tuk i an rak sunhlawih tuk tikah khan man fak pipi an rak i pekmi tu kha rak si deuh an rak i sunhlawihnak tu kha a rak si i cucu hlan lio bawi ram khat le ram khat nupi an rak i lak ning kha mati khan si i atu hi man kong ah hin Mr. Head timi nih khan a rak ṭial. 1918 ah khan a rak ṭial i The Custom of Hakha Chin tin si ko lo ka ti. Makha a rak ṭial i tlap 30 le tlap kuar si a pan te khi si i Hakha man vialte hi a rak ṭial dih. Mah ah khan man hi zeitindah an rak i lak ti kha a rak um i mah man pawl vialte kha Mirang cu an rak fim tuk tikah khan atu thak and carry te pawl zong ah khan Hakha man cu fak tuk hi te hna khan rak ṭial i Pu Biak khan rak hal tikah cun Pu Biak nih a rak lehmi hna cu ah mah ruangah khan si lo ee mah man hi an rak sunhlawihnak ruang a si ruangah ram pakhat nih khua pakhat nih bawi an rak duh ruangah an rak ṭhawn ruangah an rak ṭhit hna ruangah hin tampi pin an rak pekmi man kha mati khan si i a chel ah khan cun mah a zulmi zong kha kan um caah khan mati khan man a tamnak si ti kha a rak chim. I makha cu khi phundang deuh i bawi lak ruangah khuakhat le khuakhat chici i naingai i luhmu i ruangah khan rak i lakmi i ṭhitmi man kha si i phundang deuh khi si. I normal man hiti i lak ning ah hin zong ah hin kan zoh tikah hin man ti tikah hin i zuar bak khi ti vei va manh bak ah khin mi tampi nih cun ruah a si. Asinain keimah ka theih tawk Hakha phunglam kan hei ti le ma Hakha in i ṭhit an i lak tikah khin man an rak pek tik hna ah hin ni man, pu man, ta man hei ti bantuk kha an rak pek hna. Asinain pu man nih khan a laka bak in khan man kha a la bak lo. An puai ni ah khan sa a thah piak ve, ni nih khan sa a thah piak ve, cun ṭa zong nih khan sa a thah piak ve i an puai kha sunglawi ngai in an rak tuahmi khi si. I a sual lam ngei lo in hin man kha rak i lak kha si lo. An puai ni kha sunglawi tein mi nih sunlawi hna seh timi nih khan an rak tuah i hlanlio mi ṭhawngṭha ta le ṭhawngṭha neimi hoi hna nih cun keimah ka diau ve lai, man rak ka manh ve law sa ka thah ve lai an ti. Ni sarih chung te hna hi nupi ṭhit puai he an rak tuah i sa he an rak ei ti si. I hlanlio chung kan rak tuah ning le atu chan kan tuah ning belte cu a vun i dang ngai cang i a hnu deuh ah ka vun chim ṭhan te lai hi. Mah man an rak i lak zeilo timi hi a man taktak khi ti si loin khin an puaitu an fale puaitu kha sunglawi seh tiin an rak sunhsak mi man tu kha si. I mah zong ah hin sakut ke timi hi a rak um i keimah nih hin atu kan pu Sang Thawng nupi ṭhit lio ah khin sakut ke timi cu ka rak theih hmasat bik si. I ani khi Sang Thawng nupi i ani khi vun chim ko ning law duh sung a si i mah ni khi ni man an rak manh i ni nih khin caw rak tha hna. Khakha sakut ke an rak ti a liang kha pa inn ah khan va, va, va chiah si. Nu inn ah khan sathahmi vialte kha rak put dih i asinain sakut ke timi cu pa nih khan man an rak man i nu nih khan sa an thahmi kha mah sa an thahmi kha a liang hei ti bantuk kha an rak pekmi hna kha si. I a pa cu an rak pek i mah a pa i nih cun mah sake cu rak i lak kha si lo. I a kawi hi Ceuvung pa timi khi zeilo i ummi khi theihfawinak ah Chumling nupi pa khi mah khi nih khin a rak rak pe u ti si ma cu ka rak pek ka va kal i saliang cu ka va put i an inn ah cun thaba takin ka va chiah i ka chuak hnik ma ka chuah hnik ah khan thuri a ka ti ziah kha pa ka dang ah kalnak pe ka nei cu ti lai phung na thei lo ma thuri a ka ti a ka thut ter I kha zu nangmah caah zu kan chiah hi ding ta a ka ti. Zu cu a ka chiah a mi sapher hi special a ka chiah i ka din tlawmpal ka din i mah cun kha ka pa ka kal cang lai ka ti. A ding rih ti langtang hrawng ka din ah khin a ka pa zu ka chei lo eh za cang ko seh ka ti. Kha sia cun a tang mi va put dih a ka ti. Ka hei chim duhmi cu Laiphung timi hi a rak i dawh ngaimi kha si. Kawi le tiang zong kha mati khan ka fanu va nei tiah i rak theihter le sa a putu zong kha a laka la te si lo bakin man phalh te khan zu siah cun zu thawmi te hei ti bantuk kha a phung le lam ning te khan a rak um dih. I man an rak i pek tik khan atu chan ahcun kan i lak ning kha cu phun dang ngai si mu. A tang ah ka vun nolh ṭhan te lai i. I an puai ni ah hin man a rak a cotu nih a ni maw sia a pu maw a sia asiloah a ṭa maw sia sa hi rak thah i an puai hi sunglawi ngai an rak tuah a si. I mah lawng cu si lo khual khua khan an va kalpi hna khual nih an ṭhit hna ahcun asinain an pa nih ruah lo pi te hna in a thih tak sual hna ahcun a pu le nih khan va lak kha si. Mah a nupi le a fale kha pu le nih khan cawm si. I a laka bak kha a si lo. I rak i cawm si atu chan te hna hin cun kha bantuk te hna kha um ti lo cu mu. Hlan lio chan ah khan cun man rak i lak ning hi sunglawi ngai te khan an rak i lak ti kha si. I a cheu nih mah hi cu i zuar seh tiah an ti i Bible ca zong ah um lo an ti. Khi tampi nih khin cun an duh lo ngai. Asinain man hi hlan lio i an rak i lak ning tein sullam lei tein i lak hi cun man ti theng kha si loin fanu le fapa sunlawihnak vui an rak tuahnak caah khan sunglawi seh tiah an rak i thahmi tu kha a rak si deuh ti kha ka zawn hin ka vun chim duhmi si. I sa an thah tikah hin khati sawsawh si loin sa bedin kan ti lai ma sa an rak thah ahhin sa chungril a thin a lung mah pawl he an rak zoh i an sipuai thla lai ma tuan an i ṭhen lai ma thi ṭial in man ṭial le nung ṭial man ṭial lai khuan sa kho ti lai ma timi hi rak zoh si an sa an rak thahmi chungah hin i kanmah kan i theih chung ahcun atu hika zawn i kan host a ṭuan tawnmi Pu Fung Fung Hmung i a pa Ṭhan Hin pa hi mah bantuk zoh a thiammi ah khan cun amah lawng bak hi ka theihmi ahcun a rak um. I chunthah an rak tuah tikah hin an rak auh i mah cu a lung le thin pawl le vei cu an rak zohter i a mah hi nanmah chung i zumhtlakmi pak pakhat lawng sin lawng ah kan chim lai e zapi sinah cun kan chim hna lai lo ti kha si zu cu an rak dang i mah in khan a chim duh sual lai lo tin khan zu an rak dang i kha a si ahcun nanmah chung nan zumh bikmi kha rak va au ma cu ka chimh lai ti a rak chimh tawn in te mah a rak chimh tikah hin an i ṭhen lai ti cun an i ṭhen bak ti si a thi ṭian an ṭian lai ti cun thi ṭian bak an rak ṭian lai ti si mah cu zei he dah kan i lawh ti cun Israel zong khi hi bantuk sa bedin hin nei ve cu i Israel mi he kan rak i lawhnak ah cu khoika an thiam hnga atu chalan ta atu pu fung te hna kha ro a co ve hnga ma thei hlah atu chan te hna hin hi bantuk hi um rih hna selaw a ṭha tuk hnga. Kanmah nih kan rak i theih lio ah khan cun atu ṭhahnin pa lawng khi kanmah hnu kan rak theihmi kha si. I sa an thahmi zong kha suallam tein an rak zoh i khati khan puai hi rak tuah a si. I micheu nih mah hi cu Pathian mi hna nih an hmanmi si lo man te hna hi cu tiah a chimmi tampi an um. Mah hna caah khan chim ka duhmi cu Jakob zong siah, Abraham zong siah, David zong siah, Solomon zong siah, man kha nupi man bak kha tampi an rak pek. Abraham Isak man a rak pekmi kha kal tam taktak le sui ngun te hna kha rak pek si. I Solomon hi Bible thiam pawl nih an ti ning ahcun a nupi a thong lak ah hin 700 bak hi cu man te bak in a liammi a rak liam dihmi hna si ti si. I mah man timi hi zeilo lawng si loin Bible ca chung hrimhrim ah hin a rak ummi si. I a cheu nih hin cun a mah tham kha cu Judah phung pei in si si ko cu Bible ca si lo a timi zong kha an um ve. I a va si zong ah khan kanmah zong cu Laimi kan si kan Lai phung kha si ve ko hnga mu. I ka hei chim duhmi cu hlan lio hin man an rak i manmi hi a phung ning te hin an rak i man. I ka vun chim duhmi cu man kong ah atu chan ah nupi ṭhi te le man kan i lak ning hi cu a mak taktak. Ni nih a co zong ah sa tha um ti hlah. Vei nih ta nih a can zong ah sa tha um ti hlah. Cun man zong kha chung le phun in khan man kha a phun in neih si. Miphun mah phun ti zong si hlah. An i lak ning paoh khan i lak i a hlei in ramdang nih kan ṭhit tik hna hin a hlei in a luar khun rua ka ti. Ramdang nih khin kan va ṭhit hna i Laitlang lei ah khin tampi pin man kan a kan hauh i i maka zawn hin man kong hi zeidah ka chim duh zapi theihter ka duh ti ahcun atu chan hi ka zawn ah hin cun kan fa Australia te hna hin cun kan fanau le hi an puai ca bak ah hin anmah te bakin tangka an kawl rian an ṭuan i an nupa tein kan hei ti lai cu te lungkhat te bakin phaisa an i khon i anmah tein puai tuah hi si. Nu le pa nih tlangtlak ti lawng khi a si. I tuchan ah hin hlan lio chan i bawi an rak i lak bantukin bawi chan bawi nupi siangpahrang nupi ṭhit bantukin khan man man hi kan i lak hnga. Asilo cun kan pupa chan hna i punghma nih an rak i lakmi i dawtnak fale sunlawihnak ca hin ma man hi kan i lak hnga. Asilo cun tuchan ah hin zeitindah ah mah bantuk kha cu kan zulhphung si lo aa dawhnak tein man hi cu i daw si lo i rualremnak tein pahnih nih chungkhar in tuah si ko seh kan ti hnga. I kanmah nih hin man kan fale si zongah kan pupa phunglam a tlau lonak hi cu a bia rak biapi tuk ve bantukin zeican zeican hi dah man kan lak hnga timi hi ruah setset in kan i lak lo ah hin cun khi atu ning i duh paoh i kan i auh ah hin cun mi tampi nih fanu zuar bantuk ah khan ruah si cang i mah man kong ah hin biatak tein khua ruat cio hna usih. Nanmah te zong in khan i tahchunhnak ahcun hi bantuk kong te hna khan cun hlan lio ahcun Hakha khin dawr thar sang ah khin an rak tuah i tahchunhnak ah mithi inn forum kan ti lai ma, mah bantuk khi mithi inn te hna hin pankhuai hi tampi in i pe ti hlah usih hei ti bantuk, sa i that ti hlah seh hei ti bantuk khan forum an rak tuah i kha bantuk zong in khan tampi zatlang nun kha an rak rem khawh. Hi bantuk zong hin mifim mithiam zong hin tuchan ah hin rem hna selaw zei vial hi zei zei vial hi dah ti selaw cu a ṭha tuk hnga i atu chan i kan i lak ning hi cu ningcang lo deuh in kan i la rua. Kan i lak ning tete zong hi hlan lio chung an rak i lak ning tete zong kha zoh chun usi law dawh ca deuh te hin i lau si timi kha ka vun chim khawh vial si selaw mah hnu ahcun ka vun pe ṭhan te lai. Keimah lawng te biachim hi cu ngai nan huam lai lo e. Caan nei tu kha vun in pek ta rih hna lai. Siseh law kan Laimi tuanbia kan philh ciami tete siseh, theihharhmi tete siseh, a kan chimhmi kan i lawm i atu cu tuzan kan tlangtar hi AA le CNA le CDF le atu i Matupi kan ram a buaibaimi kong hi kan i ceih lai tiah kan tlangtar kha rak si bantuk an tu i a kan hngakmi a kan zoh cuahmahmi hi mah kong cu theih an duh an ngaih ngaimi si. Mah lei khan kan vun kal cang hna lai. Tuanbia cu mah vial khan vun si rih lai. Hmai lei ah kan vun peh ṭhan te lai. Pukep hna chim duhmi um ahcun vun chim ta law. Mah cu cu mah khawh in cun farfar nih hla fung khat vun sak lai i hika hin Lalpi pa nih Keimah kha minute pahra hrawng ten rak ka pe ta rih law conclusion mah te kha ka vun chim duhnak kha ka vun tuah ta te lai i mah dih hnu ahcun vai kha discussion kha kan kal te lai. Farfar sak dih khan tlawmpal minute pahra hrawng te kha caan vun ka pe ta te law zaangfah ten. Siseh law. Tuzan nih kan i ceih hnga dingmi lei tu khan kal te lai. Pu Kep kha nangmah nih na siaherhmi vun chim nak caan si rih seh law. Vai se tuzan caan ah lunglawmhnak tampi kan ngei. A kan zohmi zong nan vun tam thluahmah i cun zoh awk kan tlak ma tlak lo ti ahcun zoh awk hi kan tlak lai lo. Asinain ram le miphun dawtnak he heh tiah ṭan rak la cio u law rak kan zoh u. A siar rong rak kan siar piak u. Cun kan herhmi kha zeidah si, zeidah kan au hnawhchan si timi zong kha rak kan tuaktan piak chih u tiah a kan zohmi vialte le a kan zoh laimi vialte kha vun in nawl hna ka duh. Tuzan caan ah ka hin kan u nih a chimmi Dr. Bawi Lian Mang nih a chimmi bia hi a biapi ngai. Asinain hihi ca in amah nih a chimmi vialte hi ca in vun ṭial te selaw cu a ṭha ngai hnga ti zong kha ka vun bet duh. E, pakhat te biahal te a tawi pacak te si lai ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Kachin he hin unau kan si tiah hin atu hin zong si lo a hlan zong hin a lar ngai i hi kong te hi tlawmpal tein na theihmi um ma timi te kha ka vun in hal lai. Mah te kha na vun ka leh lai i cu dih cun caan kan vun ngeih si le tam nawn in vun chim ka vun i zuam ve te lai. Henry ka lawm. Caan ka vun in pek ṭhan lai. Cun ka biahalnak te kha vun ka let ta selaw zei bantuk tluk in dah unau kan si timi te kha na theihmi um ahcun vun leh ding in ka vun in sawm. Ka lawm. Siseh vun let colh ko law ka hla sak le update tuah hlan te khan a bia pe lo sala vun vun pe ta lo ko kun sia boy. Mah le keimah a tangmi te zalo conclusion ka vun tuah chi lo lo lai mu. Minute pahra hrawng ka lak so lai i. E si ka lawm. Pukep na ka halmi kha an chim lengmang mi si. I anmah Kachin zong nih hin kan u le nan si ti si thiang an ti i anmah Kachin inn an sak ah hin ka upa he a rak kiau te lai tiin hin innkhan pakhat he kan lonh peng e ti si. I anmah Kachin hrimhrim nih hin kan u le si timi hi approve an rak tuah i kanmah zeitik kum dah si a kum kha ka vun i fiang lo. Hakha zong khan an rak ra i unau i tlaihnak sia te hna zong an rak thah i unau kan si timi fehternak kha an rak tuah bal i i anmah nih an chimmi zong kha anmah Kachin nih pastor pa nih a chimmi zong kha tampi online ah khan a um ko i anmah kanmah tiangtiang khi kanmah nih cun hlan kan phan lo i anmah nih an chimmi tette kan pale nih an rak chimmi kha a um ko timi te kha ka vun in leh khawh tawk siseh law i tunai i ka bia chimmi kha ka vun donghter ta law lai i ka vun peh ta law lai. I hlan lio ah khan hruh chan ah khan kan rak um i Mirang kha an rak kai. Mirang an rak kai tikah khan Mirang nih khan hlan lio cun bia aa kaihmi bak kan si cu mu lupawng aa puanmi puan aa ihmi bak kan si i Mirang nih khan umtu ṭhut hoi hoi heu zong kha an rak kan chimh i puan te hna khan bawngbi angki hruk te hna an kan chimh. Mah lawng si loin ca te hna kha an kan chimh. Mah lawng si lo Mirang an rak kai hnu in hin lam le sul te hna kha heh tiah an rak kan cawhpiak. Ngandam nak lei in siseh, macun thlaici te hna zong in siseh, missionary te hna an rak ra i a phunphun in Laimi hi develop a kan tuah, enlightenment a kan tuah i lung khi kan mit a kan vanter kan ti lai cu kan mit a kan auter i fimnak lei ah khan chikkhat te a kan umpi chungah khan tampi kan i thleng. I mah kan i thlengmi chungah cun Mirang nih a kan ukmi chungah hin a biapi in a ṭha bikmi ka ruahmi cu kanmah le ramri te hna zong kha mepung te hna zong kha a kan sui piak dih. Rak kan sui piak hna hlah seh atu ah hin ramri te hna zong kan rak i el ngai rih hnga cu. Cun mah lawng si loin zei kan ti lai kan tuanbia te hna hi rak kan ṭial piak hna hlah seh kan thei lai lo ca zong rak kan chim hna hlah seh nihin zeitik tiang khi dah kan va hruh hnga mu i mirang rak rat hnu ah hin tampi fimthiamnak hi a rak kan cawnpiak i Laimi hi biatak tein kan mit kan vun i au ve i cu hnu ah cun mirang pawl hi kan dawi hna lai ti kha si tikah khan mirang kha kan rak dawi hna i a fawinak in ka vun chim ko lai ka vun donghter lai ruang caah khan Laimi mirang an vun kan vun dawi dih hnu hna in Laimi pumpuluk nih khua an rak khanmi cu zeidah si tiah cun thlanglei Laitlang chaklei Laitlang vialte hi rak i fonh in biaruahnak hi an rak nei i cu ahcun zeipaoh si siah an ti mirang nih fim an vun kan chim hnu hin biatak te bakin kan lung a vun fim ve i human right timi hi um ve seh equality right equality opportunity timi hi um ve seh freedom zong hi um ve seh justice timi te hna zong hi um ve seh timi kha an lung ah khan an vun chuak ve cang i hlan lio ahcun human right timi zong kha um lo sal a rak i tlaihmi kha a si kho lo sal te hna minung hawi cio hi tlaih phung si lo sal te hna zong hi um ti hlah seh e macun khuachia rualrel an rak lakmi tax te hna zong hi um ti hlah seh saluman te hna zong hi um hlah seh timi democracy uknak in kan i uk cang lai timi kha biatak tein khua an rak khan i hna an rak tlakmi kha si i Mah lio ah hin human right timi zong hi an rak thei lo cu mu hlan lio chan ah khan cun i kan fim mirang i fim an vun kan chimh hnu in hin law te hna zong hi freedom timi kan ti tikah duh paoh i va um mah duh paoh i va um kha si lo i law ning te khan um si i law kha va lonh loin um tu kha si law tang ṭhiamṭhiam ah kha si i law tang tu ah khan um si hlai lai mi nih freedom kan ti tikah khan atu i online te hna hin cun zei law hmanh kan nei ti lo duh paoh in biachim kha si kha bantuk freedom si loin law tang te ah khan a um tu kha si i hika zawn ah ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun a tlang ka vun khum lai i hlan lio kan hruh chan ah khan cun kanmah le kanmah kan rak i tu kan rak i that he tiah sal ah kan rak i tlai hna. Asinain Mirang nih fim an vun kan chimh i tlawmpal te chung ah khan umpi ah khan tam tuk fimnak kan rak i lak i a sal te hna hi cu a hmaan lo uknak ṭhalo si timi in khan zei paoh siah hi pawl hi hrawk dih cang usih tiah an rak hrawh dih i kha lio hmanh ah khan Laimi ram khat le ram khat i do sal te hna bantuk thil ṭhalo vialte kha Laimi vialte lungrual tein rak doh khawh a si ko. I atu i ka chimmi cu zeidah ka chim duh atu mah vialte ka chim duhmi kha a tlang ka vun kawm lai. Zeidah ka chim duh ti ahcun hlan lio cun pengtlang in rak i do si. Atu i kan kal ning atu hika CB le atu Chinland Council ti bantuk kan kal ning te hi kan kal ahcun hlan lio chan bak kha si. Mah le mah i tuk ding, mah le mah rak i thah ding, mah le mah nih pe hei ti bantuk phun kha mah phun ah hin kan kal hnik cang. I ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun hlan lio an hruh lio chan zong ah khan hi bantuk uknak ṭhalomi policy ṭhalomi pi kha an rak hrawh khawh dih ko. Atu ahcun Gen Z kan ti, atu chan ahcun IT chan si cang, AI chan si cang, fim chan taktak si cang i a donghnak bik generation kan si cang ti si Gen Z tabo an chim duhnak cu. Mah fim chan a si cangmi ah hin hi bantuk pakhat le pakhat i tuknak Laimi le Laimi i thahnak te hna hi biatak tein khua ruat hna selaw upa nih hin mifim mithiam tampi an um i khua ruat hna selaw Laimi hi hmun khat te ah rak kan fon hna selaw a si khawh ko ṭung. Hlan lio i mah tluk i hruh chan lio hmanh ah mati an rak i domi hmanh kha lungrual tein an rak tuah i policy a chiami vialte mah kha an rak hrawh dih khawh ko ṭung. Zei ruangah dah an rak atu ah hin tuchan fim chan ah kan kan tuah khawh lai lo. I kan pa le mifim mithiam hna politician zong si hna seh batai lei zong si hna seh a phun phun in i bawm hna seh law hmun khat te ah lungrualnak an ser khawh ahcun a rauh hlan hrimhrim ah hin kan ral hi kan lung kan i rual cun kan tei colh lai timi kha ka vun chim khawh tawk si seh law ka lawm kha si cun sia hin sin ka vun pek ṭhan lai. Siseh siseh uh, vei lo lei kha conclusion lei kha a tawi deuhnak in a vun kalnak a ruang kha a ngaitu zong nih khan bia he a chim thiam mi nak na ngaih thiam mi he mifim an si tiang a mang ṭheo cu si a ngaih zia nan vun kan thiamnak lai kha ka hin nawl kan van in duh hna e atu cu interview le khan kan kal lai mah kan vun kal hlan deuh te ah khan Lalpi pa update um ding mi kha update um mi kha nang vun update ta law a dih in farfar nih hla vun kan fungkhat vun kan sak piak te lai kan i lawm. Siseh caan na vun ka pek ka lawm. Ka hin Dr. Bawi nih a kan chimmi kha a tlamtling taktak. Man phunphai hna kha kei na nupi ka ṭhitmi a man ning taktak ka hauh hna sila cu leiba seikurang khat bak ah ṭhu ding phunphai in ka um i zei si zong ah Laiphung kha philhnak zawn um, philh lonak zawn um. Silo sila kanmah le kanmah kan i dohmi he doh chan si ti lo. Ti bantuk tete conclusion a vun kan tuah piakmi te kha a tlamtling taktak timi te kha a karlak ah comment vun tuah ta duak ka duh i cun ka hin update ding te pakhat ka nei a pahnih kan nei i ka hin man men chun tei ti si man chun tei ti si lai M A N si ti M A N si le cu man man chun tei nih khan dollar 100 na rak rawnmi kha tlamtling tein kan rak hmuh cun ka hin Noling Pu Noling Canada Ottawa i khuasami nih khan Canadian dollar 100 na rak rawnmi kha tlamtling tein kan rak hmuh timi ti kha update ta duak ka vun duh i kan zapi tein lunglawmhnak kut vun beng hna sila nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan rianṭuannak, nan ṭhutdirnak ah Bawipa nih chuan pe ko hna seh. Tu lio cu biapi tukmi dirhmun kan dir. Atu ah kan vun ṭial bantuk khan ral sek ralhrang kan doh pah in ralkham zong ralkham herhmi dirhmun kan dir tikah atu kan vun chim bantuk khan ṭan fak deuh in kan lak hau timi te kha kan rak ṭial bantuk khan tuzaan hin ngaihchiah chawva hin a chuahmi pahnih lawng kan um tenak si. I biatak tein ṭan vun la rih tuah hna si law cun ka hin tahchunhnak Australia lei zong siah Australia ah khan nanmah local cio in khan ngunkeng an nei cio ko. Kha bantuk ti zong contact rak tuah hna u law hika zong hin Rungtlang au thawng zong in direct in zeingtilai update zong kan vun in tuah piak hna le timi ti kha vun chim ta duak duh e. Farfar nangmah ka vun in sawm lai e nangmah nih hla na vun i timh tuahmi pahnihnak te vun sa ding ka vun sawm mah din cu keimah nih ka vun beh peh beh te lai. Aw, ka lawm tuk. Atu ka sak hnga dingmi hi Dawhzun tuar hlah timi hla si lai. Tu hi ka or a vun phak pah le khi a ngaih a har ngai lai nan khan nan ka theihthiamnak lai kha vun chim ka duh kai lawm. kan ṭah chan e. Dawt kei nih cun philh um hnga maw? Dawtmi ṭah hla kan ngai ka dawt. Ka lawm. Kan i lawm tak si, kan i lawm bak. Tu Dr. Bawi na ca amit bak thep lo ka vun zoh ko tu kha. Far kan i lawm tuk. Atu tan dothlennak kum thong hnih le kum 21 in a vun nuai u ṭhuala i a vun thawk kaan khan nini caan tiang khan kanmah le kan si khawh tawk cio in kanmah le kan thiammi kan talent cio in raldoh cio si farfar he tlolh lo tein a herh caan paoh ah biatak tein caan na kan pemi si caan na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta duak ka vun duh ko. E tu he kan chim lengmang bantuk khan sek ralhrang kan do. Kan do cuahmah cu lio ahcun kan chim ṭheo lengmang bantukin cun minung lungthin cu ruahnak cu aa khat cio lo tikah kan i funtomnak kha a rak i lo tawn lengmang lo. I rualrem cu teinak si ka ti lai cu unity strength. Yeah, rualrem cu ṭhawnnak si tikah unity strength an ti i kannih Chinram ah kan i unit rua unity tlamtling te kan nei rua biatak tein kan cawlcang rua ti cuahmah lio ah i ṭhen cheu a ruang cu minung kan ruahnak le kan duhning a vun i khah lo ruang tete ah khan vun i ṭhen ṭhek cio kha vun si tikah ni ni caan i kan tonmi hna cu atu i kan cawlcanghmi atu lio i boruak kan tonmi i kan cawlcangh dan hin cawlcang sila rungtlang khi kan kan den khuai dih cang le kan lana a sau tuk cang. Hei chim duhmi cu ninni ah lungrual hi zei ruang dah kan i lungrual khawh lo. Atu nai i Dr. Bawi nih vun chimmi tuanbia tete kha vun tlaih tikah khua ngan deuh nih khua fa deuh kha an dolh hna, silo an doh hna. Cun a peng cio in a khua cio in rak i doh i bawi ngan deuh nih bawi fa deuh kan ti lai ma ka bantuk te vun i doh a si tikah kha hruh chan lio si kan ti ko lai cu. Asilo si ah kannih he vun chim cu siangpahrang uk lomi peng ram khua kan si ruangah maw hi bantuk hin kan thinlung hi a khah kho lo. Asiloah ah tu lio ah ralhrang kan doh cuahmah ko lio ah kanmah le kanmah he zei ruang sin dah kan i hmuh khawh lo keimah theng ka bia in siloah ka pu nih a rak chimmi ning tein siloah khati bantukin dah thil kha a kal ruang hin ni ah hin Chinland Council le vun ti ko selaw AA zong dohnak a chuahnak kong hi ti ko. Dr. Bawi nih khan nangmah nih na hmuh ning AA hi kan Chinram chung tiang rak kai hi a ṭha ngai ko tiah na ruat maw? Asilo ah hi cu vei ah i kham deuh cu a hau ko rua i thil hi a um tu dan hi a si deuh lo tian dah nangmah nih indirect cia zong si rua lo ti a direct ngai rua ti ka ruah i a direct tuk deuh in na ruah si le nangmah nih na thiam dan khan vun ka let te law Dr. Bawi kha nangmah sinah atu ka vun in hal duhnak kha na vun theihthiam la ti ka zumh i nang cu media tampi na vun ngaih pah na vun theih pah ko ca khan nangmah na siarem ning in na vun hmuh ning in vun kan leh ding khan ka vun in sawm ta Dr. Bawi. Siseh, ka lawm. I atu i AA le CB pawl khi ka hmuh ning ka vun chim lai mu. I phun hnih in ka vun chim lai i phun khat ahcun Taiwan le Taluk le US bantuk khi kan si tiah ka ruah. I Taiwan khi Taluk ah a rak ummi si i anmah tein independent an lakmi si tikah khin Taluk nih khin tuk a timh paoh ah khin US khi bawmh a hal tikah US nih a bawmh i an ṭangṭi tikah Taluk nih khin a ti ngam ti lo. I atu zong khi mak hi kan lo khi ti. I Matupi keisa ah hin tahchunhnak ah anmah nih khan AA anmah sawm tikah anmah nih an uk tikah anmah miu mi miu pha zong nih khan an duhmi a si tikah khan cun zeiti hmanh in kanmah nih va tuk ding zong khin kei cu ka rel lo. I a ruang cu ziah tiah cun Taiwan nih khin Tuluk i sawm selaw cu American cun hna hnok kho lai lo cu. I Taiwan nih khan Tuluk a duh lo ruang lawng lawng ah khan American nih bawmh khawh ding kha si. I mah he khin ka lawhter. Anmah atu khi ka lei nih khin Mutupi khuami mi pha pawl zapi te nih khin duh hna hlah selaw cu va bawmh khawh an si. Asinain anmah nih zakhat a zakhat an duh ve hna ah khan cun zeitluk hmanh in va bawm hna usih va tu hna usih kan tei bal lai lo timi kha pakhatnak ah chim ka duh. I a pahnihnak ah zei he dah aa lo tiah cun Israel miphun he kan i lo i Israel tuanbia kha tlawmpal tein ka vun chim lai i Israel mi hna nih khan Pathian sinah khan siangpahrang kan duh ve, siangpahrang rak kan pe ve tiah Samuel, prophet Samuel kha an halter. I prophet Samuel nih khan Pathian a hal tikah a tawinak ka vun chim ko lai i caan a lak tuk lai ruangah Prophet Samuel sinah khan Pathian nih va chim hna tiah khan a ti tikah khan Pathian nih a va chim chimtermi bantukin khan a nan neihchiah nan chawva vialte an in lakpiak dih hna lai, nan fanu nan fapa vialte an duh paoh an tuah hna lai tiah warning kha a va pek hna. Asinain Israel mi nih khan an duh lo i kha tikah khan rak kan pe ko an ti tikah khan Saul siangpahrang kha Pathian nih a pek hna. I Saul siangpahrang nih khan a sining te bakin khan a tuah. Ṭhek te hna zong kha a lak. David chan zong ah khan Saul kha a ṭha ti lo. David an pek. David chan in khan Solomon kha an pek ṭhan. I Solomon chan ah khan vun ti u selaw Solomon a thih tikah khan a fapa Jeroboam sinah khan an hal i kha na pa nih na pa hi a thi cang i na pa nih hin tax a kan lakmi hi tam tuk nang nih tah zeitin nan kan lak lai ti khan an hal tikah khan eh ka pa an lakmi te hna cu a tlawm tuk mah nak tam deuh kan lak hna lai ti tikah khan a cuti sa cun kannih cu kan um kho ti lo kan i ṭhen lai ti Israel le Judah tin khan i ṭhen i Southern Kingdom Northern Kingdom ti khan an i ṭhen i Judah mi zeilo ah khan Jeroboam nih khan Rehoboam nih khan a uk hna i Israel mi pawl kha Jeroboam nih khan a uk hna ti si. I ka chim duhmi cu mah dih hnu in khan siangpahrang 42 an i tlar i mah ah khan siangpahrang chia lawng te siangpahrang chia lawng te a hremmi hna lawng te kha si dih. I Pathian nih Israel mi hna hi a timi hna cu miphun dang nan i ukter hna lai lo tiah a ti hna. Miphun dang Pathian kha nan bia lai lo tiah Pathian nih a timi hna a si. Atu zong ah hin zei he dah ka lawhter tiah cun miphun dang kan i ukter hna ahcun miphun dang nih cun kanmah Lai le Lai kan i dawt bantuk cun zawnruahnak zaangfahnak kha kan nei lai lo. I Pathian nih a rak ti cangmi hna si Israel mi hna kha. Miphun dang i ukter la khan cun an neihchiah an chawva khan chuh ko hna lai. Makhat cu tamain Pathian khi hlan chan pin a um cangmi kha si. AA nih an i ukter paoh ah khan cun maka hrawng vialte kha cu AA tangka kha si cang ko. An zei kha an duh tikah dawr an duh tikah an hal hna lai, an duh lai, an ve hna lai. I mah kha cu hlan lio Israel siangpahrang kha zoh tikah cun miphun dang i ukter ah khan cun miphun dang nih khan cun an hrawh dih ko hna lai, an chuh dih hna lai, an fale zong kha an duh an tlaihhrem hna lai, an duh ah pawṭa an suai hna lai. I mah kha cu Bible tuanbia in khan zoh tikah cun vawlei cungah a si ding hrimhrim kha si. I bawi an tuanter chung paohpaoh ah khan cun an tuar ko lai. I mah kha cu vawlei bia kha si cang. I cucaah cun hi AA an i sawmmi cu an palh bak. Anmah tein Pathian an i ser bantuk kha si, anmah tein siangpahrang an i ser bantuk kha si tikah khan zeihmanh an ti kho ti hna lai lo. I ti kha mah ti kha tawinak in vun in let ning law ka lawm. Caan tlai ti khan caan kha vun pe ṭhan hna usila. Sia fiang ngai kan i lawm. Eh, atu kan chim lengmang bantukin Kawl ralhrang nih duh paoh an kan tuah an kan uk kha kan duh lo i atu kan chim cuahmah mi nuai u ṭawhlan ye zong cu democracy uknak in kan kal tikah vun doh kha si. Tu democracy uknak a teitu kha an chuh ruangah hramhram in an chuh ruangah hi bantuk dothlennak a vun chuah tikah atu na vun chimmi Bible ca zong na vun thliarmi ah khan tlamtling te miphun dang nih uk kan duh lo ruangah dothlennak kan tuah. Kanmah le kanmah i uk duhnak i uk khawhnak hnga ca dingah tiah democracy timi cu kanmah le kanmah bia i khiahnak kanmah le kanmah kan duh ning tein i uk khawhnak kha si ko i mah karlak i miphun dang chin kan vun i form chihmi hna cu thil ṭha tuk ah ka ruat lo tiah na vun chimmi te kha keimah pumpak zong nih a thar in vun fiannak ka vun ngeih i na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si kun tah zei cem hi dah kannih Laimi hi zei ruang dah kan lung kan i ngit khawh lo cemnak a ruang a si hnga timi kha tuna zong tlawmpal ti ka vun chim i siangpahrang nih ukmi hi cu zeitilai siangpahrang nih a chimmi ning te vun kal khi si tawn. Kannih cu a khua cio in silole a peng cio in bawi phun kan ngeih ca hin ma si hnga asilo ca kha bantuk a si si ahcun khoika zawn te khin dah zeitile hmunkhat te deuh in lungfun tom tein kan ṭhut dir khawh ding nak hnga ca din a zeiset khi dah Pathian lei tiah cun Pathian kan i bochan i Pathian nih ti kha cu va si lai nain vawlei cung i thil umtu dan ah khin zei theng khi dah vun focus i selaw hiti deuh hin kan lung hi aa funtom lai i hmunkhat te ah kar kan hlan khawh ti deuh nak hi a si deuh ko hnga tiah nangmah nih na vun ruahmi siangpahrang uk lo kan si ruangah khuabawi silole phunbawi he tiphun i ukmi kan si ruang dah a si timi te kha nang min na hmuh tawk na vun pur khawh tawk tuanbia zong tampi na kan chim cang ko tlawmpal te cu a vun i pe ko rua ti ka ruah ca khan ma cu te cu kan i lungngit khawh lo nak ruang te khi Pinlung agreement kong zong khan kan vaivuan dih cang i atu ah kan vaivuan chin ahcun chan zeizah rumro dah kan rori lai ti bantuk te zong kha nangmah nih na vun purh khawh tawk ti kha vun kan ruah ding ka vun sawm ṭhan Dr. Bawi. Ah siseh ka lawm. I a tawinak in vun in le ah khin cun ah Hakha CDF bantuk hi si dih hna selaw cu ah kan ram he a dai bak lai tiah keimah nih cun ah ka ruah. I Hakha CDF kong hi tlawmpal tein ka chim la mu. Hakha CDF hi zeitindah rak i thawh tiah cun mah buainak kha vun chuah tikah khan a kakip in vun i kap i thahrum khan rak hman cang ralkap nih khan ana kha vun lak cang tikah khan meithal kha i tlaih dih cio si. I kha tikah CNA sinah khan an va kal i kan nau le Hakha kan nau le pawl kha tindan an va kai. I anmah nih an i ruah ning ahcun CNA khan lut lai ti khan an i ruah. A cheu cu nu le pa meithal khan i ken, a cheu cu meithal nei lomi khan um ve tikah meithal nei han nei lo hen si tikah khan a nei lo mi pawl nih khan cun CNA khan lut lai ti an i ruah tikah an va kal i tinan an dih tikah khan a nanmah le ni saya va kal ko kanmah nih cun kan in zohkhenh kho hna lai lo ti si. Kha tikah khan Hakha ah khan zeitindah a rak chuah ti ahcun Zokho peng tattat, Senthang peng tattat, mi peng tattat ti khan um. Hakha hmanh ah khan khuahlun tattat, khuathau tattat, dawrhlun, dawrthau, cawbuk tattat ti khan rak um dih kha si. Ima ti khan ramdang ah bawmh hal a si tikah khan an min cu ka chim lai lo i hmailei ah tuanbia a ṭialtu nih ṭial te ko hna seh. Ramdang i ummi kan pale pawl, kan ule pawl nih khan khuan kha ne a ma ti cun si kho lo. Zeitindah kan bawmh khawh hna lai? Hmunkhat te rak dir hna seh. Pakhat te rak dir hna seh law hmunkhat te an dir khawh cun kan bawmh khawh ko hna lai ti kha si. Kha tikah an vun chimh tik hna khan Hakha lei zong kha kan ralkap pawl zong kha an vun hmi hna i a si ko cu ta an ti a hmaan an ti an lungtling bak ve i anmah kha an i thim i pakhat bak in an um. I pakhat bak in an um i matin khan ramdang zong nih khan sport a rak si. I ka zawn ah ka chim duhmi cu zeidah si ahcun lungkhat te bakin lungnge te bakin anmah nih khuasong an i thim, thezara an i thim, secretary an i thim i ramdang lei zong nih khan lungkhat tein mati khan an um tikah khan lungkhat te bakin khua kan sa. I atu Chinland Council nih an aupi lengmang mi one budget and one control and one command timi khi kum thum bak Hakha cu kan rak nei cang. One budget, one command, one control bakin kan rak kal cang. I atu Chinland Council nih khin kan nawl ni cawn ka hei ti ko cu keimah nih cun kan nawl an i cawn i an i cawn kho deuh lo i kannih cu Hakha cu kum thum bak kan rak kal cang mati khan i lungkhat tein mati khan Falam zong sia Mindat zong sia Matu zong sia mati khan kal dih hna u si law kan thazaang hi a ṭhawng tuk lai i pakhat le pakhat zong khi an i bawm ve kho ve lai. CNA zong kha khattelei in rak ṭhawng ve lai. Khattelei in Falam, Mindat, Mutu mah kha an rak ṭhawng dih cio lai. Atu cu a phuai fa tete kha kaa dang ah khan an tam tuk. Kha tikah atu Matupi buainak zong khin hei tuak law tit le hnit khi an lung ah khat lo tikah Hakha bantuk khin rak um hna selaw pakhat an lu ah pakhat ah si lai, pakhat an lu ah kaa khat ah si lai i zeihmanh piahtana um lai lo. Hi hika zawn ah ka vun chim duhmi cu Hakha kha ka vun fak tuk zong si loin khan Hakha CDF bantukin hin lungkhat tein lungrual tein one command, one control, one budget hin um hna selaw ral cu SSA in kan tei khawh ko lai timi te kha ka vun in leh khawh tawk selaw na lungtling hnga thei lo kha. Siseh, a ṭha tuk, a ṭha, a ṭha. Thil he a sining te chim hin palnak um lo ti ka si. Atu Esther pa te Henry nih a chim tawnmi cu biatak chim cu i cin kan hau lo. Amah next i chim zong amah ning peng si. Non nok ak non nok ak pham um lo e hrokhrawl chim i dok ah voikhat chim i i cin kan lo cun hnu i vun chim ṭhan tik ah khin thil dik lo a chuak ti a chim a vun chim tawnmi kha ka lung a vun chuak e. A sining tein na vun chimmi te kha keimah pumpak zong ka vun lawm e. Atu ah CNA ah rak luh dih kha rak i timh kha si ko ti na vun chimmi te kha vun char ka vun char ta duak lai nangmah e comment na vun tuahmi te khan maw na vun chimmi te kha comment bantukin cu zong kha Bawipa mah fa kan rel hlah lo ti khuahlu nih thlacam bantuk cun pukep khuahlu nih Bawipa mah fa kan rel hlah lo ti thlacam nan hmang cu vun chim ta ko ning la vau rong e ke dothlennak thok ka ti zong ka vun chimmi cu mipi he kan lungfim hi a rak tuan lo caah a si. Kan lungfim a tlai tuk ruang caah a si. Lungfim rak tuan selaw Chinland Club tiah rak aupi lengmang mi 2010 lio i rak thokmi ah khan minung thong 40 thong 50 ummi kha pumpak rak thawh cio hna selaw hi bantuk i nuai u tawl hai vun chuah hin ṭha tein CNA kan pale zong nih an handle dih khawh lai. Cucaah cun kan rak tlai cang a si natin atu hin thok hna si ti ka rak chim bal e ka chim duhmi cu rak luh an i tim dih ko natein kan in tawlrel duh hna lo ti kha si lo kan in tawlrel kho hna lo ti kha na vun chimmi te kha a biafang te kha ka vun uar ngai. Kan in tawlrel duh hna lo, va kal u, nannih cu kan sinah a lut kho ding nan si lo ti kha a si lo tiah na va chimmi khan ka vun tlaih ta e. E cucaah cun an si an rak tawlrel khawh hna lo ruang tu ah khan a si khawh chung tu in rak i zuam u ti kha rak timi kha a si ti kha na vun fianter ngai e. Cucaah cun hin ni caan zong ah atu i Dr. Bawi nih vun chim bantukin khan ka hin Hakha kan tampi vun chim usila Australia khin thongkhat tal cu thong nga nan tlin lo zong thongkhat tal cu nan um men lai. Thongkhat nih khin ai chim usila zakhat cio thla fatin te thaw usila a tam khawh ning khuaruahhar su. USA ah ti usila thongkul tal cu kan um lai, thongkul tlin lo zong thonghra tal cu kan um lai. Thlakhat zakhat bak khin vun i hnek sula zeitluk dah tam hnga ti khi khua khi vun ruah awk ngai khi a um cu. Cucaah cun kan tlai, kan lungfim tlai a si na ti a tlai rih lo. E, kan i zuam cio hau timi te kha fiang ngai tein na vun kan chimh ca khan cung khan lunglawmhnak tampi kan ngei. E, ka hin keimah nih ka vun hal lengmang kan cu Pu Kep hi an nih he aa man lo taktak mi si. Atu zong he a ih hlan ah tho ṭhan le rian a kal ding si. Pu Kep, nangmah zong khan na siaherhmi chim maw? Dr. Bawi he kanmah lawng hman cu mi nih kan thei hna hlah selaw ti online vun thlah phone cu va si cang e. Na duhmi paoh kha vun hal ding khan ka vun sawm lai dok vei ah Pu Kep nangmah nih khan na siaherhmi zong kan mipi zong vun chim pah. Atu hin like le share hna he rak tuah timi he dothlennak pakhat tuah si cu. Na khua na dawt lo, na unau, na family na dawt lo cu zei khi dah khua le ram cu dawtnak thinlung cu na ngeih lai. A hleice in Bible chungah Bible ka hin Dr. Bawi um ko bawi vun chim ta duhmi cu a u le a nau hmanh dawt khawh ṭung lo cun Bawipa ka dawt Pathian ka dawt tim cu hrokhrawl si lih si ti khi cu atu kan u kan nau nunnak an thap, an ke an bul, an kut an bul, an thi, an nunnak an pek. Mah lio i share le like zong tuah duh lomi minung kan um rihmi le cun ngeihchiah chawva zong a thawh kho rih lomi kan um hi cu a poi ngai tiah ka vun ruah i A zei zong ah Pu Kep nang ma se ka vun pek le biahal duhmi na siaherhmi chim na duhmi vun chim ding ka vun sawm ta. Kha se cun ka lawm tu cu biatak deuh in si cang lai. Atu nai kha cu amah he aa pehpar khan si. Zei khom paoh sia nangmah na ruahnak te kha na vun kan chimh ko lai. E tu ah nai te ah kan pa Van Lian pa e thawngtha chimmi kha kaa pum ve. I ka um me makhat te ah khan vun chim ka duh ve mi cu ka bawmh bia si lo, ka zei bia si lo. Keimah ka hmuh ni te ah hin a chimmi kha a ṭha ngai ko tiah keimah nih cun ka hmuh nain mi nih cun a ṭha lo ngai bantukin an chim me ka lung ṭha lo ngai. Keimah ka hmuh ning te ah mah te khan ka vun in hal hlan te ah vun chim ka duh ve mi cu atu ah zeidah a cang timi hi vun chim ka duhmi te si ve. Atu hin kan ram ah zeidah cang ti cun ralkap kan do lio cuahmah ah kanmah le kanmah donak a chuak. A chuahmi hi ralhrang nih an ruahmi cu Chinram cu tlawmpal tihin ka tuai ka tam hna lai i anmah le anmah he an i rem lai lo, an i tu dih te ko lai, an i that dih te ko lai timi hi ruahnak lungthin nih a ngei tiah mi zeipaoh nih an ruah ciomi le cun a chim zong an rak an chim balmi si. Cu he pehtlai in atu tan ah hi bantuk thil a chuah tik hin aw mi Aung Hlaing hi a rak fim bak hi ta. Hi thil vialte a chuak dingmi hi a rak theih cia dih cang hi ta ti khi keimah nih ka hmuh i a ruah zong ka ruah ve mi si. Cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu nihin ni ah hi raldohnak mah le mah dohnak kahnak thih lonak a chuakmi hi chim ka duh bikmi cu kei cu mi zei nih dah hi zawn te hin tlang a kan tlak lai. Ziah minung hi aa thatmi aa nawngmi hmanh ṭha te i i chimhhrin i ṭha te i bia i ruah hin cun thil hi a ṭha ko hnga lo ma ti khi ka ruat i tlangtlaktu minung hi mi zei set khi dah an si lai timi tu hi khua ka ruat ngai. Cun a terte hrimhrim in khua ka ruah pengmi cu zei dah si ti cun hmailei hi bantuk hi cu a chuak te lai timi hi cu ka ruah ko. Asinain mi zei nih dah tlang an tlak te lai timi hi mi zei nih dah rualremnak le mah le mah Lairam i remnak le i dawtnak le vei hmunkhat ah thazaang kan chuah khawh lai timi hi zeitindah timi hi khua ka ruat peng mi zei nih hin dah an tuah te hnga aw ti khi ka ruat te. Asinain Dr. Hre Kio nih chimmi kha mah zawn te ah vun char ka duhmi cu kanmah le kanmah cu kan i kah ding si lo. Asinain Kawl ralhrang cu kan do ding si ko ti khi kei a chim duhnak bik si rua tiah ka ruah. I cucaah cun mi zei nih dah remnak hi an chuahter an chuahpi lai? Aho nih dah remnak rualremnak hi a chuahter lai le an tuah lai? Asiloah an tuah lo a si ding a si cun pastor nih tak an tuah ko lai timi kha kei a chim duhnak si rua tiah ka ruah. E Kawl ralhrang kha do hlah u timi hi a chim bak lo timi khi ka ruah. E ma cun keimah ka ruahnak hrim zong khi mak kha kei ka ruahnak peng si ve. A hmaan ning te. Atu an i kah zong ah zei ruang ah dah aho nih dah tla kan tlak lai? Aho nih dah e e ralbawi chawnh lai? Kei kei hmanh nih chawnh ka ngamh si. Kei cu mah tiang khin si. Khi tiang khin kei ka um ning si. Kei cu a hmaan ning te. I cucaah cun mah hi hi biatak tein kan upa te nih Chinland Council nih nan kan hruai a si cia cun kei cu Chinland Council nih hin a rauh hlan ah hi thil hi nan tuah hau. Mah le mah do ding ahcun sisehlaw mi zeihmanh hi an rak lut lai lo ralkap ah. Cu he pehtlai in ralhrang hi zeitindah kan tei khawh lai? Ṭha tein ruah ding si. Kanmah le kanmah kan i kahnak ah kan kuan kan zen dih lai i ralhrang nih an kan kah lai kan thi dih lai hi. Kan i ruah hau cu na he biatak tein kan i ruah hau hi. Mipi e mipi e mipi e tiah he tiah ka kip in kan au kan khuang hna i ho paoh cio mipi nih mah le mah ka a duh lomi minung hin an tam tuk timi hi theih ding si. Cucaah cun biatak tein hihi upa te nih tlang a kan tlak tlangtlak khomi nih direct in rian hi ṭuan colh hau i ngen nguai ding si lo timi hi keimah te nih ka ruahnak si mah te kha vun chim ka duhmi si. Cun vun in hal ka duhmi cu nangmah le na ruahnak te kha vun si ko selaw mi zei nih dah remnak hi an chuahpi lai timi hi nangmah nih mi zei nih dah remnak hi tuah hna selaw kan i rem khawh lai timi te hi pakhat si selaw a pahnihnak ah atu i vei kong kan halmi kha zei ruang ah dah si timi kha atu hin a vung chuak lai a phi. Kachin kong kan halmi kha zei ruang ah dah Kachin he unau kan si tiah kan harnak kan fawinak zongah heh tiah heh kan khuang kan au hna e kan chim kan rel asia ta nihin ni ah hin ta Kachin nih hin ta hi bantuk lio hin ta tlang a kan tlak kho lo maw timi zong khi zeitindah na ruah ve timi te kha vun in hal ka duhmi si. E, tampi ka lawm e Lalpi pa. Hello, kha ka lawm. A na ka halmi kha a ṭha tak. I a pakhatnak ah cun rualremnak hi a kan hnulei ah khan Dr. Ro Ding zong nih khan a rak chim cang. I cun kan pa Hre Kio zong nih khan a rak chim. I ani kan pa Hre Kio chimmi le Ro Ding chimmi kha cu aa khat ko tiah ka ruah. I Sia Ro Ding kan pa Ro Ding nih a chimmi ah khan cun kan i hngih lai i kan i hngih khawh lo ahcun ṭhen awk si le nang hiti hin nang hika hi uk kei hika uk tiah khan kan i ṭhen ko lai ti kha a rak chim. I kan pa Van Lian pa nih a chimmi ah khan politician pawl, nangai tama pawl, ram hruaitu pawl nih daihnak rak kan tuah piak u law nan tuah khawh lo cun pastor zong nih kan rak lut ve ko lai ti kha a chim. I hika zawn ah khan a vun chim dih cang. I kei nih hika zawn ah chim ka duhmi cu Hakha CDF hi Zokhua peng, Mi-e peng, Senthang peng, cun Hakha chung tin hin kan um i pengtlang kip ah khin khua tampi kan um. I mah i kan lung aa ngit khawhmi khi zei ruang ah ti ahcun kanmah pumpak pakhat cio i kan rak duhnak ruangah khan si ko. Rualrem kan rak duh ruangah hmunkhat te um kan rak duh ruang kan si. Aho aho khan ṭhithruai theng ruangah khan si lo. Kanmah te bak nih khan kan rak duh cio ruangah a si timi kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Atu zong ah hin kanmah lei zong nih khan rualremnak hi CDF hriamtlai vialte nih hin kan duh cio ko a si ahcun zei ruangah dah kan i rem khawh lai lo. I pumpak kanmah lennet kain kan ti lai cu te meithal aa tlaihmi pumpak cio nih hin rem remdaihnak hi kan duh ahcun a fawi tein kan tuah khawhmi kha si. I pakhatnak ah i a pahnihnak ah mah nih kan duh lo ahcun aho nih khin dah a hi kan rem khawh ruang hnga mu? Pathian dah ti lo cu pastor an rak la zong zei ka yu kan sai lai lo, ramkhel an rak la zong zei ka yu kan sai hlei lai lo i kanmah let ngan le kai a chin chin he a kanmah le kanmah kan si, kan i thah awk si lo ti i dawtnak zawnruahnak pakhat le pakhat i zei kan ti lai, i theihthiamnak a um i kanmah nih daihnak kan um tuah lawnglawng ah hin remdaihnak hi kan hmuh khawh ko lai timi kha keimah nih ka ruah ning te cu si. I a pahnihnak na halmi kha zeitin na si cu na ka vun fiang deuh lo, Kachin kong kha. Kachin tal nih na kan tlang a kan tlak tlak kho hnga lo ma, unau kan si kan ti tung ahcun ti kha si. E, hi bantuk kong ah hin ramdang le ramdang hi i tlangtlak kong si lo. Tahchunhnak ah Asian pawl hi an um ko. Zei ruangah dah Kawlram hi an kan tlak tlak lo? Cun UN zong an um ko. Zei ruang dah a kan tlak tlak lo timi ah hin a um. Tahchunhnak ah ASEAN ahcun kan i tel bak ko cu mu. I asinain kanmah ASEAN affair kha si loin anmah ASEAN pi a va ṭhihkhaihmi kha si lo kanmah ramchung buaimi si caah khan tuah awk remdaihnak kha ASEAN nih a kan tuahpiak khawh lonak hi a si. Tahchunhnak ah India, Asia hin India um, Tuluk um, Korea um, Japan um ti bantuk in khan ahohmanh an cawl khawh lonak cu kanmah ramchung buainak kha a si ruangah khan si timi kha si. I atu zong cu zei he dah aa lawh ti cun Kachin kha kanmah ram unau buainak kong ah khan Kachin nih khan an i thlak duh lomi kha si. Cun an rak i thlak phung zong kha a si lem lo. I kanmah unau nih khan kan duh ah khan cun atu tuan deuh i ka chim cangmi kha si ko. Kanmah le ne kai pumpak cio nih remdaihnak kan duh ko cun ya kan tuah khawh lai lo cu. Asinain kan duh lo cun mi zei fa nih an kan tuah khawh hlei lai. I makha si kanmah pumpak cio lennet kai i kan khongsong pawl cio siseh hriamtlaimi vialte nih kan duh ko ahcun mipi nih khan cun an duh chinchin. I kanmah nih kan duh hmasat kha a hau timi kha ka vun chim khawh tawk si selaw ka lawm. Ṭha bak. Kan lawm Phuket na pe ding ma? Um lo, Lalpi pa ka lawm e. Sisek na lawm nan biahalnak hi a puan te mi lo nain a dik i vai ah a herh bakmi tu lio kan dirhmun kong nan vun i hal ca khan nan i lehmi zong nan halmi zong kha Phuket ṭha tuk timi te kha keimah pumpak in comment vun tuah ta duak duak ka duh i E tu nai na vun chimmi te kanmah bak nih kan duh hau kan i fian hau ti kha si ko. Kanmah nih kan i fian lo cun aho nih cun dah ah kha zingka tuan tein tho kan ti hna silo kan duh lo cu kan tho hlei lo cu kanmah le kanmah le kan rai cio kanmah le kan dirhmun cio in a thu dir cio mi kan si caah khan kanmah tu nih khan zingka thawh a ṭha timi kan i pemh hau ti kha Dr. Bawi nih a vun kan chimhmi kha a vun fiang ngai tiah keimah zong nih pumpak in ka vun ser khawh ve mi kha si. Atu lio kan dirhmun cu kanmah bak kan i fian i kanmah nih pakhat le pakhat thisen i chuah lo, pakhat le pakhat i tuk i thah lo kha kan duh a si ahcun ahchunnak ah a fawi nain cun atu ah khan CB nih khan matu kha anmah tein va tu hna selaw ka zumhnak ah hei tluk i a ngan tukmi mah le mah i khamnak zong hi a chuak men lo ti keimah pumpak maw ka ruahnak bia. Cu si lo i a dangpi vai roih i va ṭhut dir va tuk va tuk va va chuah hnawh si tiah khan hi ruang ah hin a lut chuakmi si ko rua ti keim nih ka ruah i atu i Dr. Bawi nih vun chimmi AA zong kha sorry AA ka ti cu vai ah Kachin zong kha ti ko CNO zei kan ti cu Kachin zong kha ka he ka thuak vun tlau pa vun ra hna selaw rak kan tlak tla hna selaw an kan tuk thiamthiam men hnga ka ti khan a si caah khan a fawinak chim cu kanmah le kanmah tu kha lungfim in khah va kiar u hitin tin kan dirhmun hi a ṭha ti lo timi ruahnak thinlung fiannak taktak ngeih lo khan cun aho nih a rak kan tlak tlang zong khan thil ṭha a chuak kho lo ti kha na vun chimmi te na vun keimah pumpak ka lungtling tuk i na na lehmi nain vai ah sau deuh ka lungtlinnak a vun chim rua i kan vun i lawm tuk i farfar hla fung khat tein vun kan vun vun ha zeitin na vun pe ta lai ma? Tawi pacak te ka khat te ka vun hal chap ta lai. Eh eh vun hal tha vun hal ko. Boy pakhat te hal ka duh mi me na na ruahnak te kha si ve ko e mu. Eh asi ahcun hi hi kan ngol lo ahcun kan i tawng thluahmah ko lai ma? Atu i pakhat le pakhat len hriamtlai nih kan ngol lo ahcun asicun kan i phomh thluahmah ko lai ma timi hi zeitindah nang na ruahnak si ve timi te kha. Ah, si a na vun halmi cu a vun hal ngaimi si phit awkah i Hriamtlaimi atu hi kannih hi cu a lengmi ka kan va tla hna i mu. Hriamtlaimi nih hin zeidah an duh, zei ruang ah dah an i tuk timi kha anmah nih an theih bik lai. E, na vun i fiang hnga ma ka vun chim duhmi cu zei ruang te hin dah zei hi dah an i cuhmi setset si. Tahchunhnak ah kan zapi te hin Kawl ralhrang doh ding bak ah ralkap uknak ṭhalomi doh ding bak ah meithal aa tlaih ciomi kan si. I zei ruang ko ah hin dah kanmah le kanmah hi kan i tuk. Tahchunhnak ah AA an rak rat ruangah ti si kho men. Tahchunhnak ah mu AA zong cu tuan deuh ah ka chim cang Taiwan bantuk kha si ko. Tuluk tangah hin Taiwan nih um duh selaw American nih khin zeihmanh aa thlaknak ding kha um lo. Tuluk nih khin zeitihmanh a ti khawhnak ding khi um lo. Taiwan nih Tuluk tang i um a duh lo tikah American nih khan a bawmh khawhmi kha si. I kha ruangah khan a tawinak in vun chim ko selaw pakhat le pakhat kha kan duhnak kha zeidah si timi kan i theih i kan duhnak hi pakhat le pakhat hi ti deuh hin siseh ti kan i sawh khawh ahhin cun daihnak cu a um ko lai. I asinain nangmah kei kan ti ahhin cun kan i tu ko lai timi kha ka ruah ning kha si ko. Tingma kep ka lawm aw ka lawm. Si ya. Ye Dr. Bawi he carel le cawnnak sang hrahra cu na chimmi kha keimah zong keimah pumpak lungtling ngai e ground lei ummi nih khan negotiate an i tuah lo ahcun an i ṭhuat thluahmah kha hau ko hnga ti kha a vun chimmi kha si. Anmah le an dirhmun an i ton tawk, an hmuh tawk in khan thil cu kal te ko hnga i nain mipi nih kan duh cemmi cu rualrem tein kan duh lomi ralhrang doh kha si ko timi kha a vun komh duhmi kha si tiah ka vun ruah i Dr. Bawi na cung lawmhnak tampi kan ngei. E ka hen far na vun i man ahcun hla fungkhat vun sak piak ding ka vun sawm ṭhan ta. Ka lawm tuk atu ka sak hnga dingmi hi kan i ton hlan mang ṭha timi hla si la. Kan si ṭung lo ka daw ka thinlung chungah na caam dawt lio nang lo len lai hi ka ruah zawn ah zan khua dei lai kai nawl har hringhran. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai. Ṭhen siang lo tein ṭap hmanh ning law. Siseh caan tlei awk a ṭha ṭung lo. Kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Kei caah kan hniang na dawt tuk ee. Ka thinhnem tu ding rung si ve law. Siseh par ṭha bang ṭawk ṭha law kan ṭawh hnga zungzal thinhnem tu ah. Thaizing cun ka dawt kan ṭian cang lai. Ṭhen siang lo tein ṭap hmanh ning law. Siseh caan tlai awk a ṭha ṭung lo. Kan i ton ṭhan hlan ka dawt mangṭha. Kan khuatlang dawhnak. Far kan i lawm. Na aw ngaih cu a nuam. Lung zong a leng. Ka hin Dr. Bawi zong caan na vun kan pek kan i lawm tuk e. Henry lei ah ka vun kal lai ah dang kha vun peh ti loin tuzan hin Henry a vun luh hlan deuh te a vun chim ka duhmi cu Rungtlang au thawng in kan rak au asinain atu hi pumpak cio nih kan ruahmi le pumpak cio nih kan thinlung i a ummi tete vun i hal ciomi kha si. Atu Rungtlang au thawng cu a fawinak chim ahcun CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si. Asinain kan chimmi paohpaoh, question kan raise mi paohpaoh hi CDF Hakha Sport Team of North America nih question kan raise mi a si lo i kahin host a ṭuanmi sale a ṭhumi nih khan question kan vun halmi, kan ruahnak kan vun chimmi, tlang kan vun komhmi te a si timi te zong kha mipi nih vun theihpi ding khan karlak ah Henry sin a vun pek hlan vun chim ta duak ka duh i tuzan ah pe chantu nan dihlak te cung zong lamnak tampi kan ngei. Fak deuh in ṭan kan lak a hau. Hakha cu a fawinak vun chim ko ahcun Chinpi nih Chinram chungpi i khualipi a si. Khualipi a simi pengtlang vialte nih tikau kan ṭan lo, ṭan kan la lo cun zeitindah a hme deuhmi nih kan ti lai cu tikau division dangdang nih ṭan cu fak deuh an lak khawh hnga. Kannih cu zeitluk in thlichia tilet hrang hmanh si law atu kan chim lengmang pi bantuk khan khuapi cu khuapi lungput kan ngeih hau. Bawi cu bawi lungput bawi ka ti tikah Hakha kha bawi kan si tinak si loin bawi cu bawi lungput an nei ti bantuk khan sal lungput ngeih caan si lo. E biatak tein hmalak caan lungthin pical ngeih caan a si timi te kha karlak ah vun nolh ta duak duh e Henry nangmah sinah a dongh tiang caan ka vun pek. Siseh, nan bia ngaih nuam nan bia hal ṭha e atu he New York time in cun 12 tling deng cang e. Indiana, Canada ummi nan si zongah hnu ngai cang e thaizing rianṭuan dingmi hna kan ngaimi chung zong nan um lai e tlangau mi chung zong ah hin Pu Kep he Indiana Lalpi pa he New York time han time he Ottawa cu a khat tikah khan donghnak le kan kal ko cang lai e. Hmailei tu ah Pathian nih caan ṭha caan rem rak kan pe seh law ti bantuk hin biaruahnak kan rak ngei ṭhan te hna lai. A donghnak ah biatlang komh bantukin CCC na hmuh ning hna si hna seh, CNA na hmuh ning seh, AA na hmuh ning siseh, B, CB Chin Brotherhood na hmuh ning hna siseh, kha biadonghnak le nangmah nih na siaherhmi mipi nih hi cu thei hna seh law a ṭha tiah na ruahmi cun nangmah zong nih hitihin va si seh law a ṭha bik ko hnga kan ram le kan miphun ca hin tiah saduh thahnak na ngeihmi le hiti si ruang hin ral kan tei deuh rua lo hiti hin si selaw ral kan tei deuh hnga tiah na ruahmi na vun kan chimhnak caan si lai tampi kan i lawm. Ah, siseh, ka lawm. Atu kha a topic kha a vun tam ngai i ah zei na ka vun thok le ti hmanh hi a vun i har pah i CNA ka hmuh ning kha ka vun chim ko lai mu. CNA hi mi tampi nih Hakha Thantlang ta si tiah an ruah. I atu ah khin hei tuak usulaw hei zoh usulaw Hakha khi kanmah Hakha peng mu zapi ah khin minung zakhat hmanh kan um lai lo cu. I kanmah Hakha CDF khi anmah lak in a let tam tuk in a tammi kan si cu. I Hakha i ta hrimhrim a si lo, Thlantlang ta zong a si lo, CNA hi. I nan theih bantukin hlan lio i 1988 kum ah khan revolution a rak um tikah khan Cawmphai ah refugee camp in an rak kal. An rak kal i mah in khan a zei paoh siah an ti cozah kha a phunphun kha rak i thleng i rak kir ṭhan u ti kha an rak ti. ECNA hi a hmasat bik ahcun hei chim ah hin cun Laimi vialte lak i refugee a hmasat bik i a rak tlimi hi anmah hin si tiin kei nih cun ka ka hmuh ning si. I Champhai ah khin khem a rak um i maka khem bak in khin a rak i thawkmi si. I Hakha nih thawkmi zong si lo Falam Tialkhar timi nih khan a rak thawkmi si i mah in khan Matupi lei ah a cheu Mindat lei, Falam lei, Tidim lei ti khan an rak um cio dih i zapi te nih deuhmi Lai ralkap khan si ko. I a hlan tein khan a hmasat bik i zei kan ti lai rak Kawlram uknak ṭhalo a rak dohtu a hmasat bik ralkap kan ti lai cu te kan Lai ralkap kan si. I Hakha Thantlang nih hin a derhmi zong ah kan i tel lo. Percentage zong in Hakha hun ah hi cu a tlawm bik kan si lai. I kan amah Hakha CDF hmanh hin a let a let 20 hmanh in a ka ka khin sin in ah khin a ummi nak khin kan tam deuh lai. I cucaah cun hika zawn ah chim ka duhmi cu CNA CNF timi hi hlan lio tein Laitlang a rak dohtu dingah hriamnam a rak i tlaih hmasat bikmi an si timi kha Hakha Thlantlang ta a si lo. Zapi te Laitlang pumpuluk huap in minung zong an rak i tel dih. Le CDF an i dannak hi cu CDF kha cu nan theih i mah le pengtlang cio in khan derhmi kha si. Kanmah le kan pengtlang cio in Hakha nih Hakha kan kilven hna lai, Falam nih Falam, Tidim nih Tidim, tin khan mah le pengtlang cio in khan rak derh kha a si. I kan i lawh lonak pakhat cu CNA nih khan cun a huap pin mah pengtlang vialte a huap in khan a rak i tim i hlanlio pi khan a rak i tim mi kha si. Asinain kannih cu kan ram bak kan khua kan ram kan kilven lai. Damiah siseh cun hriamnam dang aa tlaihmi mi hrokhrawl mi ṭhalo nih kan khua kan ram hi rak kan tu hna selaw kan doh hna lai timi pakhat kanmah ram chung i a ummi ralkap Kawl ralhrang vialte hi kan dawi dih hna lai timi le kanmah ram kilvengtu bak kha kan si. Kanmah ram i a huap in tiah hin cun kannih cu specific deuh kan si. Kanmah le ram cio bak kha a ukmi kan si. Kanmah ram hi le mah pakhat hmanh kan siang lo. I tahchunhnak ah CNA khi ralhrang bantuk lungthin nei hna selaw rak kan nam sual hna selaw kannih khi cu a kap ding bak khi kan si. I kan i lawh lonak kha ka hei chim duhmi kha si. Kannih cu kan ram bak a kilvengmi kha kan si. I mah lawng si loin kanmah Kawlram i kha bantuk ralhrang kha zeilo a dohtu ding kha kan si. I CNA le CNF hi kan rianṭuan ning kha aa khat lo. Annih kha cu hlan tein a rak ummi kha an si. I a zei paoh va si ah annih kha cu Laitlang pumpuluk huap in khan a rak dirmi an si timi kha a si. Cun kanmah CNA CDF hi cu kanmah le local cio kha kanmah le pengtlang cio kha kan focus in a rak dirmi kan si i kan i khat lo timi kha ka vun chim duhmi kha si. I tahchunhnak ah Chinland Council timi hi yayi lawng kha si i kan upa tampi zong nih an chim lengmang i yayi lawng kha si ko. I tahchunhnak ah a kan hruai i a kan hruai ning a ṭhat lo ah khan cun mah kha hrawh i a dang zong kha ser khawh kha si ko. A dang kan ser lai i cun yayi si permanent si lo kan thi hlan lo a kan uk lai kan thi hlan lo kan hruai lai ti kha si lo. A kan hruai lai a hmaan lo ah khan cun kan phiu hna lai a dang kha a ṭha deuhmi uktu hruaitu a ṭha deuhmi policy kha kan suai lai i mati khan kan um ko lai. Asinain belte Chinland Council ah khan kan um dih loin khati i a dangdang i kan um ah khan cun a ṭhami kha kan ser kho lai lo. Tahchunhnak ah CDF vialte hi i fon dih u selaw CNA hi ralkap pakhat bantukin a va um ve ko lai. Tahchunhnak ah Hakha CDF Matu Mindat vialte hi CDF hi i fon dih u selaw Chinland Council hrimhrim kan hau hnga lo cu. Chinland Council hrim ah zeihmanh a hau lo. Kanmah nih khan kan i fon dih lai CNA tu nih hin a lenglei khan an rak kan bawmh ve lai i kanmah hi ramchung mi deuh ah kan va tla lai i mu. I chim duhnak cu kanmah pawl hi CDF vialte hi lung i nge u selaw hmunkhat tein dirh kho hna u selaw kan thazaang zong a ṭhawng tuk lai. Hlan lio i kan pupa chan i Mirang zong kan rak dawi ko hna, Japan zong kan dawi khawh ko hna. I Kawl ralhrang zong hi dawi khawh lonak ding kha um lo. I kan lung aa ngit tu kha a biapi mi kha si. I Chinland Council timi hi pakhat hmanh kan herh hnga lo. Kanmah CDF cio khi lungrual tein um selaw atu CB bantuk in khin mu vei mahama i phuai dih hna u selaw CNA hmanh herh lo cu CNA hmanh khi a hau ti hna lo. I pengtlang cio ah khin an kir dih hnga i ma ti khin zeilo government pi zong kha government bia i government pi zong kha special in kan ser khawh ko hnga. I atu cu kan lung aa rual lo caah khan pakhat le pakhat kan duhmi kha aa khat lo. Pakhat nih zer deuh ma, pakhat nih tahchuah deuh ma, kha bantukin ruahnak ṭhalo kan chungah a luh caah khan kan i fonh khawh lonak kha si. Keimah nih ka duh ning ah khin cun atu Hakha CDF bantuk hin lungkhat tein kanmah le pengtlang cio ah hin um hna usih. Kanmah le khua cio um hna usih. Mah in khan mahamai i phuai hna usih law mah in cun do ti hna usih law chikkhat tein kan do khawh khawh colh ko lai timi kha ka vun chim khawh tawk siseh law e a dang zeilo hin cun hiti a huap pi vun hal ah hin cun pakhat pakhat i hal awk ah cun a vun chim awk a a ngai a specific deuh in khin a question khi Sa si sa kong tial si sa lo kong sin tam tuk lai te au ba mia kun mia ku PD ti bak hau lai. Cuti A thui thui khin cun a hau deuh. Pakhat ten ten tu khan a cuti sia cun tin siseh AA nih hin uh, Kampalat Mindat Palawa lei Tawngphai pawl hi cu kanmah ram bak si ko an timi hi tah a si ma si lo na theihmi na hngalhmi um ma um ahcun mipi sinah share na vun kan tuah nak lai kan sawm. Si, mah lei si loin khan AA kong hi ka vun chim ta lai mu. Midang nih hin a phunphun in AA cu cheuhra cheu hnih an pek i cheuhra cheu thum an pek i ti te hna hi a phunphun hin an chim cio i a va si taktak ma si taktak lo cu kan thei ve lo mu. Asinain AA hi Tuluk nih a bawmhmi si. I Tuluk nih hin zei ruang dah a bawmh ti cun amah case line atu i Tuluk ram i an lakmi khi Yakhain ram bak na chuakmi kha si tikah khan mah khi anih khan Tuluk nih khan aa hlawkpi tuk tikah khan pakhat pakhat piatana kawl lai ti ruangah khin amah direct in si loin kukan fawngdah rak simi phungcia sin in khan ta sin in a bawmhmi si. I Kawlram ah hin Tuluk nih bawmhmi hi Wa le Kukan le atu zeilo hi Yakhain hi an si. Yakhain ram ah hin atu case lawng khi a si lo cu atu black sand an ti vawlei nakmi thase nakmi kan ti lai ma mah hi a chuak ti si maka zawn ah hin zeidah a um ti cun nuclear sernak te hna kha um atu motor sernak i chip an ti lengmang mi te hna khi ma khi ser khawh si ma cun TV zeilo te hna electronic thilri tampi hi mah black sand in khan tampi kha ser, ser khawh si. Kha tikah khan Japan zong nih an sewun sami si, US zong nih an sewun sami, vawleicung pawl nih khan an sewun sami si tikah khan Tuluk nih khan amah bak nih aa cuhnak ah khan heh tiah zeilo hi AA hi a bawmhmi kha si. I hi tikah AA zong nih khin atu i a duhnak khi cu hlanlio i Yakhain Tainpi timi Yakhain ram kha ṭiṭhawng a duh. I hi tikah anih nih cun necheh khi a duh a ram lawng khin cun si loin khin atu ka hlan lio ah kan pa ro ding zong nih khan tampi rak chim cang i mu tuan deuh ah khan hi ka lei vialte hi anih cu lampan setui ca khin atu Asia lampi an phohnak ding te hna he pehtlai in ma cun atu khi ka zawn in ti lei in tilawng an khi Saiha Lawngtlai le khi ka lei i pehtlaihnak lei zong in khin anih cu sipuai a chiatchia khan mutupi lei khi a ṭhat tuk tikah hika lei Palewa lei khi a ṭhat tuk tikah khin anih caah cun a duh ko lai. Anih caah khin cun hlan lio ah khan Kawl nih an rak tuk dih i Yakhain ram hi Kawl kut tangah rak um i hlan lio ah khan Mirang nih khan Palewa khi zeilo ah khin an rak chiah ti si Yakhain ram ah khan an rak chiah ti si. Mi makha Yakhain kut tangah si loin khan Kawl kut tang deuh ah khan rak si rua. I khi bantuk lawng khi a si i tuanbia ṭhiṭha in hin Lai le zeilo tu hi a um bal lomi kha si. Yakhain nih Laimi hi an kan uk bal lo. Asinain atu Palewa i a ummi ah khin Yakhain khi zazat bak an si ve. Macun Palewa mi kanmah Laimi hi zazat bak an si ve i Khi kong tu ah khin cun tahchunhnak ah cun anmah nih khin anmah duh thimnak khi va si hnga mu. Referendum te hna an va tuah i anmah nih Yakhain sin um ko seh, Lai sin um ko seh timi anmah i sungphiat tu khi a va si te hnga. Asinain Yakhain nih tu nih hin cun maka le kan Lai lang a duhnak khi cu sipuai ca khin a chiachia khi si. Ani cu ti lei in rili lei zong in a nei atu Kawl he pehtlaihnak ding zong ah atu Matupi le Mindat lei khi ka lei khi a duh na cun Palewa rang zong ti lei hi ti veinak ruang khin a duh i ani ca khan cun ne che bak kha si ko i pakhatnak ah a pahnihnak ah tiah cun atu lio revolution ah hin tuak law kan ralkap bak hi tangka pek lo bakin khah va kal u tahchunhnak ah vei hrawng ah khin Kangkaw ne hrawng khin va kal u tiah va thlah hna u selaw ei awk an nei lo ahcun khuami tangka kha an hal cang ko hna lai. Satce an hal hna lai, macun an neihchia an ar an steel makha an chuh hna lai, an thah hna lai i an hrem ko hna lai. I Yakhai nih aa tinhmi khi vei pakhat lawng si lo, CE pakhat lawng si lo, tangka resource bak ah an kan hman ni ko cu porta ralkap nih porta te hna an kan suai bantuk, an duh paoh khua an kal, an duhmi paoh an i thah caw te hna an i thah bantuk, zeilo bantuk ah khin hman an kan duh i tangka pocket money te hna mu veinak ding anmah i veinak ding sawsawh bak khin Yakhai nih cun an kan duhmi khi si. Mi khi alakan kan in bawmh hna timi khi cu a zeiti hmanh a si kho lomi khi si. Minung mah vialte thisen luan in nunnak pek in kal ding ah khin cun a phu lo taktak mi khi si. Khi an i ruah ruangah khin annih nih khin cun hika zong khi ukmi an duh mi an si ko timi khin keimah nih khin ka chim khawh dawk selaw kha. Siseh, kan i lawm. Mah le hmuh ning cu mah le hmuh ning in fiang tein chim kha biapi ko e. Na duhmi paoh kha na chim khawh ko. E, tu lio cu kan ram hi a buai ngai lio kanmah Laitlang chungah a buai lio bak khi si. CCC hi tah sorry CCC kan ti sual cu kanmah Chinland Council hi tah nangmah nih na hmuh ning nangmah na lung i ummi na ruah ning a ṭhatnak lei siseh ṭhatlonak lei siseh nangmah na hmuh ning tein na vun chimnak caan si rih lai kan i lawm. Si Chinland Council timi hi a min cu a ṭha ngai i a vun huap dih i Laitlang pumpuluk kha Chinland nih khan cun a vun huap i a min cu a kau ngai a ṭha ngai. I an i tinh ning in hin rak kan hruai kho hna selaw tahchunhnak ah khi Mindat Kanpetlet Paletwa vialte zong khi lut hna selaw an i tinh ning te khin rak kan hruai kho hna selaw cu a ṭha tuk hnga. I asinain atu ah khin cun atu Chinland Council hi ti vei ah hin cun a uak lo bantuk ah khin a tla cang. Khika lei khi a dang khan si cang. Hika lei hi a dang kan si ve cang. Kha tikah khan pahnih bantukin aa ṭhenmi khan si tikah cun kha Chinland Council timi a min an i bunhmi kha zeihmanh santlaihnak khi a nei lo tiah keimah nih cun ka ruah. Chinland Council an ti i khattalei pi tiang a va huap khawh ṭung lo ah khin cun Chinland Council timi nih khan cun a min he khan cun aa tlak ti lo cu mu. I tahchunhnak ah an rak i timhmi an rak i timh ning ah khan cun a va ṭha tuk ko lai ee. Asinain keimah nih keimah nih ka ruahnak sawsawh keimah pumpak a va hmaan le hmaan lo pek kha ka ruahnak na hei ka ko. Chinland Council ti a min an bun i a uak lo ah khan cun phun dang deuh khin kei cu ṭhial ding si ka hei ti ko. A dang deuh in zeitindah kan i kom khawhnak ding khua khan khan i amah a min thengtheng ah khan cun buai ding si lo i kan duhmi cu lungrualnak lungkhat te umnak kha si ko caah khan hmunkhat te kan um khawhnak ding caah khan a si khomi nilan le kha a kha kawl i a min a khawngsin tu kha cu va thlen ṭhan kho si ko e amah Chinland Council timi si loin mu phundang in va thlen ni kei cu a wak lo ah khan cun an tuah khawh lo ah khan cun a dang in thlen ding si tiah kha ka ruah ko. I tuan deuh i ka chim bantukin khan Lai CDF vialte hi lungkhat tein hmunkhat tein atu Chin Brotherhood bantuk phun khin mahan mei i phuai dih u selaw Zeihmanh a hau lo cu khi government te hna khi a hau bak lomi kha si. I, i funtomnak ah an ti i an derh i a work lo ah khin cun phundang in khin thleng hna selaw a a min zong khi thleng hna selaw kan zapi tein i funtomnak ah khin dir kho hna usih law a ṭha tuk hnga timi khi keimah nih cun ka hmuh bik khi si. Siseh, a tawi zong tawi, fian zong fiang. Kan i lawm e, donghnak lei cu kan panh thluahmah ko cang e. Atu CB nih AA a sawmmi hna he an i palh ko tiah man ruah ah i sawm ding bak si ko. Ya Matupi cu lak khawh si ko mi an lak ko lo tiah man ruah nangmah na hmuh ning te. Eh, Vain nangmah nih Chin Brotherhood siseh AA siseh Matupi kahdohnak he an kal ning le atu i a cangmi thil hi nangmah na hmuh ning tein na kan na vun kan chiarnak caan si rih lai. Si tuan ah khan a vun ka hal cang i makha tlawmpal ka vun chim cang i i i an i sawmmi hi cu zakhat ah zakhat an pal bak tiah ka ruah. I tahchunhnak ah mah tein Pathian i ser bantuk khi si cu Pathian biak duh lo i keimah tein Pathian kaa ser lai i Pathian tham cu keimah tein ka biak khawh ko ti si. Mirang cheukhat nih hin Khrihfa na si ma ti kan hal tek hna ah kei cu keimah tein Pathian ser ka duh lo mah tein um ka duh ko ti bantuk phun khi si bantuk khi si. Anmah nih khan bawi ah an i ser tikah cun a tuar ding cu hodah an si ti cun anmah bak kha si ko. I tuan deuh i ka chimmi kha Israel mi hna nih Pathian sinah khan siangpahrang an hal. Siangpahrang an hal tikah Pathian nih warning a pek hna i, "Ah, ma cu na si lo. Siangpahrang hna nih nan nei nan chia vialte nan chuh dih hna lai. Nan fanu nan fapa khan duh paoh nan tuah dih hna lai. Ma cun a ṭha lo," tiah warning a pek ko hna nain an duh lo ruangah rak kan pe ko an ti chih ruangah a pek hna. I kha tikah khan hei tuak law Saul siangpahrang si a ṭha hlei lo, David siangpahrang si a ṭha hlei lo, Solomon zong si a ṭha hlei lo. Solomon hmanh hoi hna kha cu a khun tam tuk a kauh ruang hna khan an celh lo i a fapa Jeroboam khan rak hal tikah na pa nih a khun a kan lakmi tam tuk nang zeitin nan kan lak lai an ti tikah khan mah nak tam deuh kan lak hna lai ti. Mah tikah an celh lo i vei in Southern Kingdom le Northern Kingdom in khan an i ṭhen. I mah vialte kha zoh law siangpahrang 42 hrawng an um i ahohmanh siangpahrang ṭha an um lo. A hremmi Pitu thu a hremmi lawng te khan si. Pathian nih warning a pekmi hna kha an rak duh lo ruangah khan si. Atu Pathian nih Israel mi hna a timi hna cu miphun dang nan i ukter hna lo ti, Pathian dang nan bia lai lo ti. Miphun dang i ukter timi kha zei dah si ti ahcun zawnruahnak zaangfahnak zeihmanh an nei lai lo, nanmah bantuk khan an si lai lo, an duhduh nin tuah hna lai tinak kha si. Cun uktu i ser timi hrimhrim kha Pathian nih khan a rak duh lo i warning a rak pek cang ding hna si. Mah kha cu vawlei hram thok bakin a ummi kha si cang i Mah ruangah khan an mipi nih an rak celh lo ruang tuk ruangah khan Messiah rak chuak lai. Amah cu daihnak siangpahrang si lai timi te hna an vun ti tikah khan Messiah rat an i ngaih tuknak kha zei ruangah dah si ti ahcun Pathian nih warning a pekmi hna nan neihchiah vialte nin lak ding hna lai ma cun nan fale nan fanu pa an hrem hna lai timi kha a rak chimmi an rak duh lo ruangah khan kha vialte kha an tonmi kha si. Ya tu e e nih lakmi zong khi khi bak khi si ko. I nih a uk tik hna cun miphun dang si. Anih cu bodah a biami an si. Kanmah he kan Pathian zong aa khat lo. Kan thisa zong aa khat lo tikah cun anih cu minung thlah te hna cu ar thih ui thah te hna tluk hmanh ah khin an relmi khan si lo. Thlachiat ruahnak khan neimi an si lo tikah cun kanmah tein cu bantuk thil ṭhalo zei kan ti lai muipuinak hmanh in ṭih a nung deuhmi miphun pawl mah bantuk kanmah nih siangpahrang kan i lakmi hi cu kanmah bawi i uktu i kan i lakmi hi cu a palh taktak i Pathian nih kha bantukin a rak ti bantuk hna in khan atu mutupi ah khin an tuar thluahmah ko lai i an lamhnak paohpaoh ah khin mati khan an ti thluahmah ko hna an hrem hna lai mah kha cu vawlei hram thok in Pathian nih uktu i ser hlah a rak timi hna si cang i an i ser paohpaoh ah khin cun An neihchiah zong an chu dih hna lai, anmah zong an thah hna lai, an hrem hna lai, an duh paoh in khan an tuah hna lai i mah hiti an rak i auhmi hi cu zakhat ah zakhat bak an palh bak tiah keimah nih cun ka hmuh ko. Siseh, eh, minung cungah lam hmuh ning cio kha si. Atu donghnak ah hal kan duhmi cu ral Chin Brotherhood nih AA nih sawm ruang atu hi ral pahnih ngei bantuk kan si cang kan Laimi hi. Si tikah hin ke lei ah mah kan kal lai orh lei ah dah kan kal lai timi thim hau cang. A pahnih ve khat tuah awk ṭha ti lo. Cucaah cun nang Laitlang ah hin kha zei kan ding hnga na duh ning bakin ralkap nih kan tuah ko lai heh tiah in ti hna seh law AA hi ma na nam masat hna hnga si lo le MAH hi dah na nam masat hna hnga makha kan donghnak siseh tuzan. Ah, mati hin si AA kong he AA nam hmasat le ralkap hman nam hmasat kha na vun ka hal mi si tikah khan AA hi atu nai tuan deuh i ka chim cangmi bantuk kha si ko. Taluk le Taiwan le US bantuk khi si ko. Taiwan nih khin Taluk tangah um duh ko hna sehlaw cu US khi a cawlnak ding um lo. I Taiwan nih khin Taluk ram ah a duh lo ruangah khin US nih a bawmhnak khi si. Atu kan ti bantuk cun anmah khi ka zawn local mi nih khin uk an duh ko ah khin cun kan kuan pam a zei ah cun dah kan va doh lai. A suallam lo bak mi khi cu mi zong kan thi lai kan kuan zong pam zeihmanh kan ngah ding mi zong pakhat hmanh um lo mi khi si. Kan va doh lai kan thi lai ma cu kan va tei hna lai zeidah kan ngah hlei lai. Anmah local mi hrimhrim nih pei AA uk cu an duh mi si cu AA an va sawm mi si cu. I Taiwan zong nih khin Tuluk ram ah um duh hna selaw Tuluk kut tang ah um duh hna selaw US nih cun zeidah a va tuknak a sullam um lai. I kei ka hmuh ning ah cun atu i atu khika lei i piatana ah khin cun anmah local mi nih an duh ko ahcun va tuk ding si lo kan kawn pam kan zen pam kan minung an pam zeidah kan tuah lai anmah nih an i ukter mi hna cu i ukter ko hna seh i anmah belte nih a si kho lo a rak kan tukpi ko an va ti sele va tukpi te ding khi si ko i cu lo i anmah nih an i thimmi Taiwan bantukin a Tuluk ram ah an i thim sual hna cun US nih khin cun zeihmanh tuah ding an nei lo i cucaah cun khika zawn khi cu mati bak khin a zoh zong zoh ti ding bak khi si lo ka timi khi si i keimah ruahnak mu e a va hmaan lai ma keimah ruahnak te khi si ko e i mah la tu hi kan nih tu cu cu nam ding si ko khika lei khin cun vei ding si lo kawl ralhrang pawl hi a pakhat tete kan va thah khawh hna zongah nikhat hnu nikhat ah an dih thluahmah te lai i mah te tu kha kanmah kan hmaka te tu kha he tiah kanmah kan lo hma te tu kha saih ding si ko tiah ka ruah ko cu. Siseh kan i lawm. Eh, tu he Indiana, Canada, New York, DC lei cu 12 tling deng cang e. Ah, ka bia he kan i ruah lengmang cun dong ti ding si lo tu lio cu zeicah cun kan ram kong he linsa ngaimi si. Siseh law nangmah nih mah te hi ka sia herh ko ti timi kan in hal ya kan hal hnga lo na timi la hi te hi cu ka sia herh bak ko na timi te kha a donghnak ah tlangkawmnak bantuk kan chim lo nangmah nih a donghnak zong kha thla rak kan cam piak ve te kan i lawm. Ah, siseh ka lawm. I a hi theng cu ti awk hi cu a ka nei lo. Asinain atu i kan ram i a buaimi kan hmuh tikah hin a ho paoh kan lung a rawk cio lai ti ka ruah. Min Aung Hlaing kan do lai kan ti lio ah kanmah le kanmah kan vun i thah hin cun ho paoh hi kan lung rawk cio lai ti khin ka ruah i sport tha pawl zong si ah ma cun hika lei khuami a ummi lila si zongah Laitlang lei khuasami si zongah ho paoh hi lungre thei dih lai ti ka ruah i hi piahtana hi kan upa te nih hin zeiti tal in nilan ka kan kawl piak hna selaw zeitindah kanmah Laimi le Laimi hi hmunkhat te kan dir khawh lai zeitindah lungkhat tein kan dir ti lai ra kan tuk ti khawh lai timi hi kan upa te mifim mithiam hna kan pastor te hna na ngei tama pawl hi i hni hna selaw rak kan tuah piak hna selaw a tha tuk hnga timi te hi vun chim ka duhmi si. I tuan deuh ah ka vun chim cang kha hlan lio i kan pipu chan pu chan i kan rak i do lio hmanh ah khan Mirang nih tlawmpal te chungah kan uk i mifim mithiam mi tlawmpal te hmanh nih kha bantuk policy a ṭha lo tukmi sal chan mi uk chan tax i lak chan i tuk chan i thah thanmi sanhit vialte sanhit chia vialte kha an rak hrawh dih ko si kaw atu fim chan ah hin cun kan mifim mithiam pawl kha nih khan rak kan hruai hna selaw hi daihnak hi rak kan tuahpiak kho hna selaw timi hi keimah nih ka saduhthah a si. Mah te hi ka tuzan ah ka chim hnawhchan bik cu a si timi te kha a si. Tampi ka lawm. I thla kan vun cam hna lai i kan zapi tein thla cam hna usih. Van dawtnak he zungzal kan zohkhenhtu kan Bawipa le kan Pathian nung nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah i kan i lawm. Atu zan zan caan zongah Bawipa nangmah nih na kan hruai i ka zawn ah Bawipa rungtlang au thawng ah Bawipa kan nih kan mi kan sa hna Bawipa nangmah nih ṭanpi dingin aunak Bawipa caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Kan min kan thangṭhat. Kan ralkap hna zong Bawipa nangmah nih rak hruai hna, nangmah rak kilveng hna law nangmah an thei, nangmah an hngalhmi an si khawh nakhnga ral an tuknak zongah Bawipa ral a teimi an si khawh nakhnga Bawipa lungthin a ṭha a neimi an si khawh nakhnga nangmah rak hruai ko hna. Culawng si loin Laitlang i kan piahtana vialte zong hi Bawipa nangmah thei dihtu na si. Remdaihnak Pathian na si bantukin Bawipa kan Laitlang ah Bawipa remdaihnak mah le mah u le nau i thah tuk thahnak vialte hi Bawipa a dih i hmunkhat te ah Bawipa kannih nih ral kan doh ti khawh nakhnga ding ca Bawipa nang thluachuah rak kan pek piak law nangmah nih khua rak kan khan piak ko sawh ti kan in nawl rih. Bawipa culawng si loin pakhat cio kan nunnak nih hin Bawipa nangmah kan in theih i nangmah an ṭihmi nangmah an theimi kan si khawh nakhnga ding ca siseh Bawipa kan ralkap vialte zong nih nangmah an ṭih i nangmah an theimi a ding tein nangmah an zohmi le Bawipa nangmah ṭihzah buin ral a domi an si khawh nakhnga ding ca siseh culawng si loin kan hruaitu ṭha hna zong Bawipa nangmah rak kan pe law nangmah an thei Bawipa nangmah an hngalmi Bawipa nangmah an ṭihzahmi hruaitu ṭha Bawipa nangmah rak kan pe law cuticun kannih kan ṭannak cio ah Bawipa kannih Lai miphun i kan dirhnawhmi atu kan ralhrang vialte kan tei khawhnak dingah Bawipa nangmah Thiang Thlarau na kan umpi law nangmah rak kan hruai cucun Bawipa a rauh hlan hrimhrim ah Bawipa nangmah nih hika zawn i kan piahtana vialte hi Bawipa nangmah nih daihnak rak kan pek piak ko sawh tin na Fapa Jesuh Khrih khat lawng bochan kan i hal Pa Pathian nu. Amen. Amen. Lo mang ṭha dih law, chun ṭha dih law, zarhpi za kan i tong ṭhan ti hna lai.